tau koloaʻia ʻi heni ʻa e kau taulaʻeiki. ʻI he fika nima, ʻi ai e fāmili ʻo Sasa, fāmili ʻeiki ʻo Sasa, te nau ʻi ai kinautolu. ʻA Silia, Silia eni ke ne, ko e fika nima ko e fāmili ʻeiki ʻo Sasa, tatau pē ʻi he faʻahi ʻo e tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki. ʻI he faʻahi ko ē ʻoku hanga mai, fika 13, fika 13, ʻe ʻi ai ʻa e kau Pakisitani, ʻIo, kātaki. ʻE ʻi ai ʻa e kau Pakisitani ʻi he fika 13, pea pehē foki ki he tēpile hoko atu, ʻa e fika 12, ʻe ʻi ai e fāmili ʻeiki ʻo Sosifa. Ko hena pē ha fāmili ʻa Sifa, ongo mātuʻa, mo e fānau, mo e makapuna e fāmili ʻeiki ʻo Sosifa, mou kātaki, mou lava mai moutolu ki he tēpile fika 12. ʻI he fika 11, 11 pea mo e 16. ʻE ʻi ai ʻa e punake, pea ʻi ai pea mo e Siasi Kovinānite. Siasi ʻo ʻAisa, pea mei he Kolomuʻa. ʻI he ono, fitu mo e valu ʻe ʻi ai youth, ʻAisa, pea hiva mo e 10, tukuange muʻa ia ki he ngaahi faʻē, ko e ʻuhinga ke nau ofi ki he fatongia ko ē ʻe fai. Fika 12. Pea ko e toenga houʻeiki mo e kāinga faʻiteliha koe he feituʻu ʻoku ke pehē ʻoku ke fie meʻa ai. Ko e kiʻi ngaahi fika pē eni ʻoku ou fakalau atu, kātaki muʻa ke tau tukuange muʻa ia ki he siʻi ngaahi kakai ko eni ʻoku fai fakaʻamu ke nau lava mai ki ai ʻo ʻo nofo ai. Mālō. ʻIo Luisa, fika 12. Sorry? ʻIo, ʻa ia ko, okay. Kuo ofi pē taimi ke tau kamata ai, kuo ʻosi heni ʻa e faifekau pule ia, mo e tokolahi ʻa e kau fakaafe. ʻA ia ko e tēpile ʻuluaki ko eni, ʻa ia ko e tokolahi taha ʻi he tēpile ʻuluaki ko eni, ʻoku nau kei ʻi he tānoʻa. Te nau toki lava mai nautolu ki ai. Hoko atu ki he tēpile fika tolu, ʻoku ʻi ai pē mo e kau taulaʻeiki, te nau lava mai mo nautolu ki ai. ʻAna, kātaki ʻAna mo Keio, mou lava mai muʻa ki he tēpile fika ʻuluaki. Fāmili ʻo Sifa, kātaki, ka ʻoku ʻi ai ha taha he fāmili ʻeiki ʻo Sifa, mou lava mai ki he tēpile fika 12. ʻI he 11 mo e 16, ko e Siasi Kovinānite ia. ʻI hena Siasi Kovinānite, mou lava mai ki he tēpile fika 11, pehē foki ki he fika 16. Haka. ʻIo. Yeah, maybe just get Fakatahataha to come to number 14, ʻIo. 15. ʻIo. Because the 11, 16 people already. Kātaki ko e fika 15, pea mo e 20, ʻoku ʻi ai pē kāingalotu eni mei he Siasi Kaongo? Ko ia? Siasi fē? ʻIo, ke mou maʻu kotoa ʻe moutolu ʻa e 15 pea mo e 20. Okay. Sasa? Sahid and family? Sahid and family, are you here? Oh, okay. Oh, okay, I'm happy. Okay. ʻIo, mo kimoutolu pē ʻoku ʻi hena, ʻoku ʻatā pē tēpile, tuku kehe ange e ngaahi tēpile ko eni ʻoku fakaongo atu. ʻAtā ʻaupito pē tēpile ke mou lava mai ki ai. ʻi ai e kau faifekau heni, te nau lava atu ki ai, pea pehē foki ki he tēpile ko ē. Tatau mo tautolu, kātaki ko e tēpile mo e Pakisitani, 12, kātaki ko e fāmili ʻa ʻOsipa. Pea ko e toenga, ʻoku kātaki ʻo lava mai ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e tēpile ko ia, mālō ʻaupito. Holland, White Holland. ʻOku pē ulo ʻa e maama, the light is still on. Pea ko e kiʻi ʻi heni. Mālō ka ko e fakaʻamu ke ʻi ai ko e kiʻi kā hōtela lahi heni. Fika laiseni CXL 558, ʻoku pē ulo pē ʻa e maama ʻi he taimi ʻanenai. Mālō. Kātaki, fika miniti ʻe 5 mei heni, mei heni, ko ʻetau kamata ʻi he mālō. Mālō ʻaupito. Kuo tau maau mālie, kae kamata ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke fakanofonofo mai muʻa, kātaki ʻa e kau faifekau mei he Tānoʻa. Pea mo kimoutolu kotoa pē, mou kātaki, ko ʻene meʻa mai pē ʻa e houʻeiki, ʻa Fuesia, pehē foki ki he faifekau pule vahefonua, pea kātaki ʻa e kau faifekau, mou lava mai ai pē ke tau fakanofonofo ka tau kamata. Mālō. Faifekau. ʻIo. Toni. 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 Mālō. ʻI he taimi ko eni tau fakaafeʻi ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho, ʻa e fefine ʻo e ʻaho, ke lava mai pea mo hono kau tangata, pea pehē ko e fakafeʻao mai ki loto, pea tau toki kamata. I will trust in you and know that you are with me forever. I'll confide in you. Tuku pē muʻa ke tau talitali ʻa e fefine ʻo e ʻaho pea mo hono kau fononga, ʻa tau kiʻi lava hake ki ʻolunga, tau pasipasi. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. I will not be shaken, I will not be moved. Even in the chaos, I know that you're good. You're the keeper, protector. It is you that holds us together when everything else fails us. It is you that holds us together. Mālō, mou kau kātaki lava ʻi ki lalo. Mālō, ʻi he momeniti ko eni ʻoku tuku ia ki he faifekau pule ʻo e vahefonua ke kamata ʻetau kātoanga ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Tapu kia Tonga Fuesia, Tupou, fānau pea mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu foki ʻa kātoa Kenipela, Tongi, kae ʻumaʻā e Fale ʻa Matāpule. Tapu atu ki he kau taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e faifekau pea mei he Orthodox, Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he taʻahine, e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻetau ʻi heni pea mo e fāmili, ngaahi maheni kae ʻumaʻā e siasi, nau lava mai pea mei Kenipela, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho. Tapu atu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he ongo mātuʻa, Siosifa kae ʻumaʻā Sasa. Pea mo kimoutolu kotoa pē, kuo tau lōnuku fakafaingamālie ʻo e ʻaho ni, ke tau kau fakataha he mālali ʻo e fakafetaʻi, taʻu ʻe 21 mālō, ʻa e tataki kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e ʻofefine ko eni ʻo e fāmili kae ʻumaʻā ʻa e siasi foki. Fakatulou atu pē kae ʻatā ke fakakakato ʻa e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, fai ʻaki ʻa haʻatau lotu, pea ko e konga ʻuluaki, lau atu pē ʻa e himi, pea ʻosi ia, pea fakaafeʻi ʻa e sētuata fakamafai ʻo e Siasi Kovinānite ʻo Kenipela, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, fai ʻa e lotu kamata, pea mo e fakafetaʻi. Pea ka hili ia, pea hoko mai ʻa e lea talitali, pea ko e Toketā Fotu Mokofisi, fāmili, pea fai pea mo e fakamatala nounou ʻo e fefine faiʻaho, ʻe he MC, Pea toki fai leva ʻa e lotu tāpuaki ʻo e taʻu 21 ʻo e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, pea mo hono polokalama, pea toki hokohoko atu. Tau kamata pē ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, tau hiva himi ko eni, te u sipela atu pē ʻa e ngaahi veesi mei ai, 477 ʻo e himi, 477. ʻE ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻE ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ʻi he ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ʻi he ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Nima ʻo e konga, ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi. Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Tau lotu. Ko e sētuata fakamafai ʻo e Siasi Kovinānite, ke ne tataki kitautolu he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa ʻemau Tamai fakahēvani ka ko e ʻAfiona. ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Talanoa ki ai e Saame 91, ko ʻElioni ʻa e ʻAfiona. Ka ko e fakamatala ʻo ʻElioni, ko e fungani ʻi he māʻolunga. Talamai ko Sātai ʻa e ʻAfiona. ʻOnu mai ʻa e Senitaile ki he lotu pea nau tui ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi tumutumu ʻi moʻunga. Kae tala ʻe he kau Hepelū, kātoa e ʻū ʻotua ko ia, ko honau ʻotua ko Sātai. Talanoa e Saame 50, ko ʻEla ʻElohimi Sihova. Ka ʻEla pea ʻoku ʻuhinga ko e ʻOtua ʻe taha. Ka ʻElohimi pea ʻoku mahino ko e ʻOtua tokolahi. Pea ka ʻEla ʻElohimi Sihova, ʻoku ʻuhinga ia ko koe Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. Monūʻiaʻanga ia ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. Koeʻuhinga ko ʻemau maʻu ha ʻOtua hangē ko e ʻAfiona. Talamai ʻe he Saame ia ʻoku ʻikai ke lava ia fakatataua. ʻOku laulōtaha ʻa e ʻAfiona. Ka ke ʻofa ʻe ʻOtua ʻoku kehe atu pē ʻa e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Kapau te ke fakamolemole ʻoku kehe atu pē fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Pea ko e taimi ʻOtua ʻoku mau nofo ai ke mau siofi ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku mahino ai ko e kakai angahalaʻia kimautolu. Kakai moʻui mousaʻa kimautolu. Kae fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Taumaiā naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa mau lava ke mau fai, ke mau moʻui ai. Ka ko e ngāue ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona, ko ia ʻoku mau moʻui ai, ʻOtua. Mau fakamolemole pē kiate koe ʻOtua, lahi e taimi mau sītuʻa ai mei hoʻo ʻAfio. Mau fai pē homau loto, ka mau liʻaki ho finangalo. ʻO makatuʻunga ai ʻa ʻemau fai angahala. He ko e angahala ko e fai homau loto, kae tuku e finangalo ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō pē pea mau fakafetaʻi ʻOtua, ʻofa naʻa ke fai. Foaki ho ʻAlo ke hifo ʻo pekia, ke ʻi ai hamau ʻamanakiʻanga ke moʻui taʻengata. ʻOtua ē, ʻoku mau hakai he langi kuo tau, mau pata ʻi lātuʻu, ko ʻemau kei maʻu ʻa e ʻOtua hangē ko e ʻAfiona. Mau ʻi heni ai ʻOtua, malumalu e fale ko eni, ke mau tuʻu fakataha mo e fāmili, ke fakamoʻoni ki he kaunanga ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. Ko e tauhi ʻa Sihova, ko ia ʻoku ne aʻusia ai ʻa e moʻui. Pea tau mo kimautolu ʻa e fakafetaʻi. Hā pē tauhi ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo ʻofa, kaukauloka kau maʻa houʻeiki. Hā pē hoʻo tauhi fale kau matāpule. Hā pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi he tangataʻeiki faifekau pule. Kau faifekau mo e haʻa fakaʻolunga Tonga ʻe ʻOtua, ʻoku kei laumālie lelei pē ko e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻA e ongo fāmili ʻe ʻOtua, nau kei anuanu he lelei ʻa e ʻAfiona. Kimautolu kotoa pē ʻoku mau lounuku he malumalu e fale ko eni, mau fakafetaʻi ʻOtua he ʻofa pea mo e tauhi kuo ke fai. Mau ʻi heni pē ʻOtua, ko ia ko e ʻaho ko eni naʻe fai pē ʻa hono fakamohe mei ʻulu. Nofo pē fāmili ʻo fai ʻa e ʻokoʻoko mo e ʻunaloto, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni. Pea mau hokosia e ʻaho ko eni ʻOtua, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa hoʻo ʻAfio. Mau ʻiloʻi pē ʻOtua ko e ʻi heni e ngaahi fāmili, kaungāmeʻa, nau kaukaha mai ʻe ʻOtua pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Kapau te mau nofo ke mau siofi naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻa ʻemau ʻi heni, pea moʻoni e lea kau ʻi hiva kau ʻIsileli he Saame 124. Ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻEiki ke pehē lea ʻIsileli. Ko ʻemau lea ia ʻe ʻOtua. Ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, naʻe ʻikai ʻo mautolu ʻa e ʻaho ni. Mau hanga atu ai kiate koe ʻOtua, ko ena e kamataʻanga ʻo e kātoanga ko eni, fakaʻamu ena e fāmili. Mau kamata pē mo koe Sīsū. Naʻe kātoanga naʻa ke ʻi ai Sīsū, ko e kātoanga Malikena. Naʻe iku ia maha e uaine. Ko e hā hono ʻuhinga, he naʻa ke ʻi ai ʻo hoko pē ko e tangata fakaafe. ʻOku ʻikai ko koe ena ʻe tuʻutuʻuni he kātoanga. Ko e ʻuhinga ia e maha e uaine. Tokua fakatotolo, ka fakatotolo Tohi Tapu ko e uaine, ʻoku ne hanga fakafofongaʻi e fiefia. Ko e meʻa ia naʻe maha he kātoanga, mole fiefia. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia Sīsū, ke ke tuʻutuʻuni e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Folau pē mo e kau ako pea nau matangia. Neongo naʻa ke ʻi vaka, ko e ʻikai hano ʻaonga ʻona, he naʻa ke pāsese. Ka ʻoku ke ʻi vaka Sīsū, ʻoku fiemaʻu ke ke ʻeiki vaka. Kae lava taufonua ʻa e folau ʻoku fai. Pehē ʻOtua ʻemau hanga kiate koe. Kātoanga, fakamanatu e ʻaho ko eni, ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai ʻi he mātuʻa kae ʻumaʻā e fāmili. Ne ikuna e 21 taʻu ʻi he ʻaho ni. Mau hanga kiate koe ʻOtua, tau kau pē pea mo e ʻAfiona. ʻOua naʻa ke mamaʻo ʻe ʻOtua. Telia naʻa hē homau fononga, tuku ke mau fiefia. Ko e hā ha meʻa te mau fai ʻaho ni, ka mau ka taʻoluga pea mau hiva pea mau lea. Tuku pē ʻOtua ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Mau hanga kiate koe ʻOtua, toenga e polokalama ʻaho ko eni. Mau tekaki hake pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku ke hā pē ai ʻa e langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. Lotu ia ʻOtua ʻoku hake atu, mau fiefia maʻu pē ke foaki atu ʻemau moʻui ke ke fai tāpuekina. Meʻangāueʻaki kimautolu neongo ʻemau taʻefeʻunga. Mau fai ʻa e lotu ko eni ʻi he loto tui. ʻOku ke ongona ʻemau lotu pea ʻoku ke hanga ʻo tali. He ʻoku fai atu ia ʻi he huafa pē ʻe taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō ki he lotu lelei kuo tau fanongo ne kamata ʻaki ʻetau kātoanga. ʻI he hokosia ʻe ʻAisha Jemima Nasser hono taʻu 61. Tuku pē muʻa ʻi he ʻI he Houa ko eni, ʻe fai atu ʻe Toketā Fotu Mokofisi ha lea talitali ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou tefua heni ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Tuku pē muʻa ke u fakaʻaongaʻi e tala fakatapu kuo fai ʻe he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia. Ko e laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kau tangata totonu ke nau fakahoko e fatongia ko eni. ʻOku manatu he ngaahi taʻu kuo hili, naʻe ʻi ai e takimuʻa he fungavaka ʻo e Siasi ʻo Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, tangata ko Bruce, Elder Bruce R. McConkie. Naʻa ne hanga ʻo fakamanatu mai ki māmani ʻa e meʻa mahuʻinga ko eni: Obedience is the first law of heaven. Ko e talangofua, ko e ʻuluaki lao ia ʻo hēvani. Pea ʻoku ou tuku pē ke u talangofua. ʻI puipuituʻa, tangataʻeiki ʻa e faʻē, faʻē taʻahine pelesiteni, Sasa, ko e tangataʻeiki faifekau ko Heamoni Uesi. Lahi ʻene tangataʻeiki faifekau Palaveti Uesi ʻi he motuʻa ʻoku tupu ai e motuʻa ni. Pea ko e fatongia siʻisiʻi ko e talangofua. Laveʻi pē kāinga, ngaahi haʻofanga mo e ngaahi kātoanga, fakahehema ʻa e fakamaʻunga ʻetau tokanga ki hono hiki e tokotaha ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou ʻi heni ke fakamanatu atu. Lea ʻa Sīsū, lea ʻa Sihova, ʻEkisoto vahe 20 veesi 5: ʻOua naʻa mou punou pe te mou hiki ha taha, he ko e ʻOtua fakaʻau. Thou shalt not bow or praise anyone else, because I'm a very jealous God. Tangata Malanga, vahe 12, veesi 13. ʻOku talamai ʻe he folofola, in the conclusion, the main purpose why humankind was created is to honor God and to serve God. Faʻa tō hala kitautolu kāinga Tonga. Tau mai tautolu praise ʻa e tokotaha ʻo e ʻaho kae ngalo tau praise e ʻOtua, he ka ne ʻikai ʻOtua he ʻikai ke ʻi ai ha kātoanga ke tau kātoanga he ʻaho ni. Haʻu e tangata pule, tangata maʻu koloa, ʻo ne fehuʻi, Good teacher, what shall I do to inherit eternal life? Talaange ʻe Sīsū, why call me good? Only God is good. Talamai leva ʻe Solomone he Saame 127, kapau ʻikai ko Sihova ʻoku ne fai hoʻo ngāue mo hoʻo langa, ko e koto kulanoa ha meʻa ʻoku fai. Ko e tala ʻe hotau kiʻi fonua ʻo Tonga, the only treasure that Tonga have is a heart full of gratitude. Ko e koloa ʻa e Tonga ʻoku taha pē, ko e fonu e loto ʻi he fakamālō mo e houngaʻia ki he ʻOtua. ʻAisha, ko e fatongia pē ko hono acknowledge ʻa e meʻa kotoa pē. Mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻene ʻomi ha kaunanga hoihoifua. Ko e fakaʻamu pē ke u lave ki he meʻa ko eni kāinga. Mahino pē neongo naʻe matangia e vaka ʻi he kamataʻanga ʻo e faifekau ʻo Heamoni mo Silia. Ka ko e fakaʻamu ke u acknowledge e ngāue naʻe fai ʻe Soane Patolo. Ko Sasa ko hoku hiki. Silia, heʻikai ke u tuʻu. Pea te u tangutu. Pea fiemālie hoku laumālie, ka ko e fiemaʻu ke acknowledge e ngāue naʻe fai ʻe Soane. Siʻene tauhi mai ʻa Sasa. Ne aʻusia ai e tuʻunga ko e maʻu fāmili ʻo ia e ʻofefine. Ko ʻetau ngāue pē ʻoku fai hoi mai kāinga, ko hono hiki e langi ʻo e ʻOtua. Ko e toe meʻa kehe. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, kamata mei he ʻOtua. We start with God and we will end with God. The moment a baby is born, when that breathing comes out, that's where, when a person leave this life, in whichever shape and form, you will hold your last breath and nothing else will come out. So it's inhale and exhale. Who is that? The holy name of Yahweh is inhale and exhale. And it's an evidence that every human being that comes to this life and live this life, we must say the word of Yahweh. Ko e huafa ia ʻoku toputapu. Ko e huafa ia ʻoku ikuna. Fakamolemole pē Sasa. Ko e motuʻa ko eni ko e sevāniti faifekau fakaʻevangeliō. Hangē pē ko e tuʻunga naʻe ʻi ai hoku kui. Siʻene fakalaʻā holo ʻi Tonga mo e fakaʻuha ke ʻave e kosipeli. Pea ko e lea naʻe naʻinaʻi ʻa Paula kia Tīmote ʻia 2 Tīmote vahe 4 veesi 2, Tīmote, malangaʻi e folofola ʻi he faingamālie mo e taʻefaingamālie. Pea ko heni pē ʻaku ke fakahikihiki e ʻOtua mo e fakamālō heʻene ʻomi ha ʻofefine fakaʻofoʻofa. ʻOku ou fakatau maʻu pē ʻa Heamoni, toe maʻu pē ʻa Sīlia. Mou meaʻi pē kāinga, ko e meʻa ʻoku talavou pē ʻa Sīlia ko hono konga hano. Ko e fakamālō pē. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē. I greet you in the name of Jesus Christ. Ko e lea naʻe fai ʻe he ongo ʻaposetolo ki he tangata naʻe tangutu ʻo kolekole ʻi tuʻa he temipale. Siliva mo e koula ʻoku ʻikai te u maʻu, ka ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa mahuʻinga pē kāinga. Remember, ko e polokalama fakafāmili eni. You and I, we have the choice to pick who we want to be with. We pick what school we go to. We pick where we live. We pick everything. When it comes to children, you and I have no saying. When it comes to blood, ko Sihova. Ko e tofiʻa pē ua naʻe faʻu he ʻOtua ki he faʻahinga tangata, ko e ʻomai e fānau ki he houʻeiki fafine, pea mo e kelekele ki he faʻahinga tangata. ʻAho 20 Nōvema 1839. Naʻe fakaloloma ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe māmani, ʻa e fakalahi mai ʻe Sihova e tofiʻa ki he Tonga ke tolu. Pea puʻaki he ʻuluaki fā, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Kāinga Tonga, ʻoku laveʻi pē ʻeku tau mai ʻo fakapaea he fonua muli, ko e fakaʻamu pē ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimoutolu. We are a very peculiar people. Why? He naʻe ʻosi momoi ko ē he fakatau folofola naʻe fai. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou ʻohake hoku kakai mo hoku fonua, pea mo kinautolu kotoa pē ʻe mui mai hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi. Ko e tala pē ia ʻe taha ʻoku malu ai ʻa e Tonga. Ko e fuakava pe ko e kovinānite ʻa e tuʻi, pea mo e tuʻi ʻoku toe māʻolunga ange, ko e momoi kitaua. ʻOua naʻa ngalo kāinga, ko fē funga vaka ʻoku ke ʻi ai, fakapapauʻi ʻoku ta maʻu e ʻOtua ko ē naʻe maʻu ʻe Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Pea ne momoi kitaua. I love our people. And it's always my goal that we, as Tongan, understand our true identity. What is the true identity of being a Tongan? Heaven is our destination. Ko e true identity ʻo Tonga, ke pipiki ʻa Tonga ki he ʻOtua ki hēvani. God and Tonga are my inheritance. It takes a village to raise a child. Ko ʻetau ʻaunofo kotoa ko eni, naʻe ʻi ai pē taha kotoa pē naʻe ʻi ai ʻene paati ki he taimi ʻene birthday. Aisha, I wish you well. Trust in God. Talamai ʻe Selemaia, vahe 17 veesi 5, malaʻia ha tangata ʻoku falala ki ha tangata. ʻOua te ke falala ki ha tangata, pe ko ha faifekau, pe ko ha palesiteni, pe ko ha pīsope, pe ko ha pēteliake, pe ko ha palōfita, pe ko ha ʻaposetolo, falala kia Sīsū. No one else but Sīsū. Pea talamai leva ʻia Selemaia vahe 17 veesi 7, monūʻia ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. He ko Sihova hono paletuʻa. ʻOfa ke tau mātuku pea tau fakakaukau ki ai kāinga Tonga. Everything we do, connect pē kia Sīsū. Ka tonu ʻeta meʻa ʻoku fai. Ko e kolosi ē naʻe fua ʻe Sīsū. Kolosi ē, meʻa lalahi ʻe tolu. Naʻe ʻanuhi ia he hūfanga he fakatapu. Naʻe kapeʻi ia, naʻe uipiʻi ia. Ka ne siʻi kākātaki pē. Fakakaukau ange ki heʻeta fononga. Ko e tuai pē lau mai ha taha ka ta ua pē ta kape. Lī e kolosi ka ta tafoki tau kape mo e tama ko ia. Ko e kolosi, ko e fua ki he mate. Talamai ʻe Molitoni, talatala ia ho kalauni, pea vaivai ho sino he ʻakau. Lahi ʻa e mamahi hoʻo moʻui, ka ke kīkītaki pē maʻaku. Kāinga Tonga, ʻofa ke tau fakakaukau. Wherever you are, wherever you may be, I plead with you, connect to Jesus. That's our only Savior. Our refuge is no one else but Jesus. ʻOfa lahi atu ʻEisa, mo e talamonū kiate koe. Ko e kole atu ki he maʻutanga mai mo pasipasi ki he kau faʻē huki. Talavou. So ko e taimi ni ʻoku ou talavou ai Toli, taimi ʻoku ʻikai ke talanoa politiki ai. ʻIlonga ʻene talavou. Pea ko ia. ʻOatu ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamonū atu Faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu mo Tonga kotoa pē. May the blessing of the Lord be with you all in all our endeavor. ʻI hono huafa toputapu. ʻĒmeni. Test. Atu. Fakamālō atu Toketā Fotu Mokofisi ʻi he lava ʻo e lea talitali ʻo e ʻaho. Pea hangē pē ko ia naʻe ʻosi fakalea atu ʻi he taimi ni, ʻe fai leva, ʻe fai muʻa ha kiʻi talanoa fekauʻaki pea mo e moʻui ʻa ʻAisha. So before we continue, ko e ʻuhinga foki ko hotau kāinga ko eni pea mei he kau Pakisitani, te u fai atu pē ʻi he lea fakapilitānia kātaki. So before we continue, let me share a brief background or a summary of Aisha's journey. Family and friends, honored guests, tonight we gather as one village, one family, to celebrate the life of a daughter, a granddaughter, a sister, a niece, and above all, a young woman of faith, our beloved Aisha Jemima Nasir. Aisha's story began here in Sydney in 2004. She is the first child of Sahid of Pakistan and Sasa Wesi from the villages of Nukunuku and Houma. However, God blessed her with another father's love through her devoted father, Sifa Kalonihea of Taʻanea Vavaʻu. She began her primary schooling in Sydney, and Aisha joined her first youth choir in Sydney, lifting her voice in praise and marking the start of a joyful journey in music and worship. One of her brightest early moments was singing at the Sydney Opera House with her school choir, a glimpse of her love for the arts and community. She attended Northmead Creative and Performing Arts High School before spending a year studying at Liahona High School in Tonga. She then completed her high school education in Canberra at Kingsford Smith High School and earned her high school certificate from the University of Canberra Senior Secondary School, Lake Ginninderra. She is currently pursuing a double degree in Criminal and Community Justice and Law at Western Sydney University. Her faith in Jesus Christ has guided her life from an early age. She chose him as her savior and continues to walk in his light. Walk in his light. In Canberra, she actively serves in Skyna Youth of the Free Wesleyan Church, from Bible studies to Fakame and other church communities. As the eldest of eight, Aisha is a guiding light, a protector, encourager, and second mother to her younger siblings. Her family is her strength, and tonight, that family has traveled from the United States, New Zealand, Tongatapu, and Vavaʻu to stand here as her village, surrounding her with love and thanksgiving for the blessing of her 21st years. Mālō. So we now proceed with the blessing of Aisha by Reverend Koloti Maʻu. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻaki ʻa e kamataʻanga ʻo e fakafetaʻi pea mo e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. ʻA e ʻatā pea mo e motuʻa ni ke fakakakato atu pē ʻa e fatongia, ʻa ia kuo te lavengamonū ai ʻi he houa ni. Pea ʻoku ou tui, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ʻa e ngaahi fakamatala kuo fai ʻe he fefine MC ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e lea talitali, pea mo e fakafeʻiloaki kuo fai ʻe he toketā. Kae tuku pē muʻa ke fai pē haʻatau lotu, ke fakamahuʻingaʻi ʻaki pē ʻa e koloa ʻa e Tonga, ko e lotu. Neongo ai pē ha potu ʻoku tau ʻi ai, ko e meʻa ia ʻoku langa he Tonga e lotu. Pea neongo e vaivai ʻa e lotu, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē, ʻoku tau felupe mai pē mo ia ki he fonua ni. Lau atu pē haʻatau folofola ke fakamaʻunga ki ai ʻa e talamonū, pea mo e ʻofa, pea mo e fakatauange ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, kiate koe ʻAisa Semima Nasa. Saame 23, saame ʻiloa pē ia, saame ʻa Tēvita, ʻa ia ʻoku pehē, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē ki hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. I would like to acknowledge the presence of the family of Aisha, you from Pakistan, and I would like to most of my advice and from the scripture, I would like to make it in Tonga. I had a dream one day. Only one language in heaven is the Tongan language. So I would like to make all what I have in my Tongan. So if you don't understand, may the Holy Spirit instill it to your mind and your heart. Ko e Saame 23, ʻoku ʻiloa ia ko e saame ʻoku feʻunga pē ia mo ha tūkunga pē ʻo e moʻui lolotonga ʻetau fononga ʻi taimi. ʻOku feʻauloto he ʻaho ʻo e mamahi. ʻOku fakalotolahi ki he kakai kuo mole ʻa ʻenau ʻamanaki. ʻOku fakanonga ki he kakai ʻoku nau puputuʻu mo hohaʻa ʻi he fononga ʻo taimi. Pea fakakoloa ki he loto fale kuo mole ai ʻa e ngaahi ʻofaʻanga pea mo honau ngaahi falalaʻanga. Koeʻuhi ko e hā? Kuo fakamoʻoni mo talaʻosia mai ʻa Tēvita ʻi heʻene saame, ko Sihova hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e huafa ia, ko koau, ko koau ai pē. Ko e huafa ia ʻoku māʻolunga hake ʻi ha hingoa ʻi langi pea mo māmani. ʻOku tau fau ki ai ʻa e falala ʻa e Kalisitiane, ko Sihova ʻa e feʻunga taha ke tekenaki ai ʻa e tui ʻa e fefine pea mo e tangata ko e meʻa vaivai. Ko e hā e fāliunga ʻo taimi, ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa ʻene tauhi ʻo ʻikai mauea pe ngatuvai ha taimi. Ko e tatau, ko e taau ʻa e Saame 23, ko e vaka kuo folau ke ne matuʻuhekina ʻa e hou pea mo e tohu. ʻIo, ʻi he ʻaho ʻo e fiefia, mo e ʻikai ha masiva, mo e ʻaho ʻo e faingataʻa, ʻi he teleʻa ʻa ē ʻoku maluʻaki ai ʻa mate. Ko e ngaahi kātoanga mali, ko e ngaahi faiʻaho ʻo hangē ko e ʻaho ni, ko hono tahi pē ia. Pea ka tō ha mamahi, pea ne hoko ʻa Sihova ko e koto vaikauʻaki. ʻA e hoko ʻa Sihova ko hoku tauhi mo e tokoni ofi, ʻoku ofi ke tokoni, pea ne ofi ke taukapoʻi. Naʻe fiha nai ʻa e faingataʻa, naʻe fiha nai ʻa e ngaahi mamahi naʻe fou mai ai ʻa ʻAisa Semaima, ka naʻe hoko pē ʻa Sihova, pea mo e talaloto ʻa Tēvita ʻi he veesi 4, ko hono sisi tauleva ia, ʻo hangē ko e fakamatala kuo fai ʻe he MC he efiafi ni. ke pukepuke ai hono loto, pea mo ʻene moʻui. Even though I walk through the valley of death, I fear no evil, for thou art with me. Ko Sihova ai pē ia, kāinga, ʻoku ne teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ʻoku ʻikai ngata heʻene taki kitautolu ʻo fakatokoto ʻi he ngaahi toafa ʻoku lau mukomuka, ka ʻoku ne toe taki kitautolu ki he ngaahi vai ʻoku tafetafemālie mo fakanonga. Fakafetaʻi ko ia pē naʻa ne taki mo fai hotau tauhi masani. Pea monūʻia ha taha, ʻa ia ʻoku ne hoko ʻa Sihova ko hono tauhi ia. ʻOku ne taki kitautolu ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻOku fakamanatu atu, taʻahine faiʻaho ʻo e ʻaho ni, neongo hono teuteu ʻe he fāmili ʻa e tēpile mahu ʻo e ʻaho ni, ke fai ʻaki ʻa e fakafetaʻi mo e fakahounga, ke fai ʻaki ʻa e fakalāngilangi ʻOtua, ka ʻoua naʻa ngalo, ko ho ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko e hala ia ʻo e fononga ʻa e talavou mo e finemui, ʻoku mohu he fili mo e faingataʻa. Hangē ko e lau ʻa Molitoni, ko e fili ʻoku tuʻu takai, ke loki kitautolu ʻi loto. Manatu, ʻoku tau fekuki pea mo e fili ʻoku taʻehā, pea ʻoku tau tōngofua ai ʻi he oʻi ʻa e kakano, pea mo e ngaahi mālie ʻo māmani, talamai, pea puli ai ʻa e fonua lelei, ʻa ē kuo ne teuteu ke ʻave kitautolu ki ai. Ka ko ia ʻoku tuku kakato ʻa ʻene moʻui, ke fai ʻe Sihova ʻa hono tauhi. Talamai, ʻe pani lolo hono ʻulu, ʻe fonu mahuohua ʻene ipu he kelesi, pea mo e tāpuaki ʻa e tahaʻi tauhi ko Kalaisi. Pea ko e talaʻofa ia kiate koe, ʻAisa, he toenga hoʻo moʻui. Kapau te ke tuku loto ʻia Sihova ke muʻomuʻa ia ʻi hoʻo meʻa kotoa pē, ʻi hoʻo ako, ʻi hoʻo ngāue, tala atu, ko ʻene talaʻofa ʻe tākaua mo vakavakao mo koe ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. ʻOku tuli mui mai, hangē ko e tukumuli ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni, pea ko e mau fakatauange ia kiate koe. Lau ʻa e Saame, veesi 23, vahe 23 ka ko hono veesi fakaʻosi. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Tauange tāpuaki mai he ʻOtua ʻa e moʻui ʻoku ke fonongaʻia, toe ʻatu pea mo ha toe taʻu. Koeʻuhi ko e tauhi kuo fai ʻe Sasa kae ʻumaʻā Siosifa, pehē ki he fāmili kae ʻumaʻā e setuata, pehē ki he kāingalotu mei Kovinānite mei Kenipela, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē, ʻa ia kuo mau talamonū atu. Tauange ke hoko ʻa Sihova ko ia ia ho tauhi pea fai maʻu ai pē. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ia e tauhi ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻikai te ke tule, ʻoku ʻikai te ke mohe. ʻOku houa ʻe 24 ʻa hoʻo siofi kimautolu. Ko e ʻAfiona ai pē ia ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e kuohili lolotonga, kae ʻumaʻā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Mau fakamālō ʻi he tauhi kuo ke fai maʻa e moʻui ʻa e ʻofefine ko eni. Taʻu mai ʻa e ʻOtua naʻe honge faingataʻa. Taʻu ʻe 21 ʻa e moʻui, ko e ʻAfiona pē naʻa ke tuʻu tafaʻaki. Naʻa ke muʻomuʻa, naʻa ke hema mo mataʻu, naʻa ke ʻalu ʻi muʻa pea ke ʻalu ʻi mui, ke fakamahino ʻoku ʻikai te ke liʻaki. Pea moʻoni pē ʻa e tala ko ē, naʻa ke ngaohi kimautolu ke ʻofaʻi, naʻe ʻikai te ke ngaohi kimautolu ke liʻaki. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie ʻo kau fakataha pea mo e Saame kuo hiki hake ʻaki ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e houa, ke fakamahino ki he ʻofefine ko eni, taha pē ʻa e tauhi moʻonia, ko Sihova. Ko ia ai pē ia ʻa e tahaʻi tauhi. Fakafou mai ʻia Kalaisi, ko e tauhi lelei naʻe foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Fakafetaʻi ai ʻe ʻOtua homau laumālie he houa ko eni. Ko koe pē ia ʻoku ke takitaki mālie ʻa ʻene moʻui. Siofia ai pē ki he mamaʻo ha toafa ʻoku lau mukomuka. ʻOku ke taki ia ʻo fakainu hono laumālie ʻi he vai ʻoku fakanonga. Ko koe ai pē ia ʻoku ke teu ʻa e tēpile. Ko e ʻAfiona ai pē ia ʻoku ke tākaua mo ia ʻi he ngaahi teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa mate. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu. Taʻetoupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi hono ngaahi ʻaho kotoa, ʻo kapau ʻe hoko ʻa hoʻo ʻAfio ko koe ʻa e tauhi. ʻEiki, tāpuekina mai ʻa e ongo fāmili, ongo mātuʻa ʻa e kaeʻumaʻā ʻa e kāingalotu kuo nau lava mai. Pehē ki he fāmili, tamai ʻo e fefine faiʻaho ʻo e ʻaho ni. Neongo ko e kau muli, ka ʻoku mau taha pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻafio mai ā ki he toenga ʻo e moʻui, pea mo e ngāue, pea mo e fononga pilikimi ʻoku fai atu he ʻofefine ni. Tauange ke mo tākaua, fai ai pē ʻa e molomolo mo e vaʻe ʻo ō mo koe ki langi. Ko ia ʻemau lotu pea ke hangai fofonga mai. Tali ʻa e toenga ʻo e ngaahi polokalama kotoa pē. Tuku ke mau kamata mo e ʻAfiona ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki he ʻAfiona. Maʻu atu ʻa ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi. Pea ke ʻafio mai ā ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau fai kotoa pē ʻa e lotu ni, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea mau pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, ke pehē foki māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, toka mo ʻaloʻofa ʻi he ʻofefine ni, kaeʻumaʻā e fāmili mo e kāinga kotoa pē mo kimautolu, pea fai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Lahi eni ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, Reverend Koloti Maʻu. Ko e ʻuhinga ko e lava ʻa hono tāpuakiʻi pea mo hono ʻohake ʻo ʻAisa ki he ʻEiki ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. ʻA ia ko e konga ʻuluaki eni ko e lava ʻa hono tāpuakiʻi ʻo ʻAisa. Pea ko e konga hono ua eni te tau lava atu ki, te tau hoko atu ki ai. ʻI he houa leva ko eni te kātaki muʻa ʻe kamata leva ʻa e fakanofonofo ki he tēpile ʻilo, pea ʻi he taimi tatau pē ʻa eni pē ko ē ʻi muʻa ni. ʻI he taimi tatau ʻe lava atu muʻa ʻAisa, ʻo lava mai ʻAisa ʻo feʻiloaki pea mo e ongo faifekau, pea lava leva ʻAisa ki mui, ki he, kuo ʻi ai pē ʻa e teuteu mei ai ke toe haʻu teuteu ki he houa konga hono ua, pea pehē foki hono kau fononga, pea pehē foki a little bit of drums and entertainment from her Pakistani side. Pea ko e meʻa te tau hoko atu ki ai he taimi ni, lava mai muʻa ʻAisa ʻo feʻiloaki pea mo e ongo taulaʻeiki ki muʻa ia. Pea ke ʻo. Mālō. ʻAisa? Lava atu ʻa ʻAisa, kātaki mai muʻa ʻa e Toni, he fakanofonofo. ʻIo. Kātaki, ko e konga hono ua foki eni, ko ʻetau kei talitali pē ki he fefine birthday, ke toe fai ʻene grand entrance, pea fai leva mo hono lotuʻi ʻo e tēpile ʻilo ʻo e ʻaho, pea tau hoko atu. Ka ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi fakamāmālohi hena ʻi he tēpile, ʻoku unlimited ia. Ko e takai atu pē ʻa e kau seva ʻoku ʻosi pea fekau ke nau ō ʻo fakafonu mai tēpile. ke u talanoa mo fakamatala ki he fuʻu ʻofaʻofa ko Faineʻalava, ʻoku ʻilo ai hota puleʻanga. Ki he fuʻu ʻakau ʻoku hahē sikapa. ʻIsa te u talanoa mo fakamatala ki he fuʻu ʻofaʻofa ko Faineʻalava, ʻoku ʻilo ai hota puleʻanga. Ki he fuʻu ʻakau ʻoku hahē sikapa. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Ko Haʻangana ia mo hono kakala. Ko hono kilo pē tea mo Fusipala. Fusipala. Tēvita ʻUnga eni pea mo hono maka. Makatoliʻa eni ʻi Faleata. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. ʻOku maʻete ʻofa he ngaahi fofonga. ʻOku mahino mai hono kātoa. ʻI Kaleʻolupe mo Malaʻetapu. Tolokina mamaʻu ko Siʻoto Salusalu. Yeah. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Fakamolemole pē ʻa e kau fahu ʻi he talanoa kuo fai atu. Talunga toto eni pē mo Veimaku, ko Hukakala Maʻananga ʻe he hau. Damas y caballeros, me gustaría presentarles a todos la próxima presentación, directamente desde el Reino de Tonga con un nuevo estilo de música isleño, Olo Tribe. Tuʻu hifo fakafanongo ki he fasi e peau mo hono ongo, vanavanaiki mai ʻo kauni e lolo. Pe mata fetuʻu tō he valenga e pō, funga matoto no e mokomoko. Kuo ke ala sisio puloto, kae tuku ke u hiva ka ke fanongo. Baby, te ke ro. Baby, te amo, mi amor. Baby, te fakapale, ʻo angai ki he saute, lolo e māhina fekite. Tangi hako leva e pulotu pea sila tuku leva e late. Pea ngoto leva e mafu, e kia kisi, e kilukilua. ʻOi, kaunga tavake siu ko Ataha. Maʻali muʻa ko Hamisi, ko e pulu ʻa siʻo ʻImisi. Fakanaʻanaʻa ki palu ki vai kau ʻa siʻeku moʻui. Uku mahono puipui ka kuo ʻikai te u mau pusi. ʻOi siʻi tuʻu kaunga tavake siu na ko Ataha. Maʻali muʻa ko Hamisi, ko e pulu ʻa siʻo ʻImisi. Fakanaʻanaʻa ki palu ki vai kau ʻa siʻeku moʻui. Uku mahono puipui ka kuo ʻikai te u mau pusi. ʻAmusia muʻa e malolo ʻoku kapapu e tahi loloto. थोड़ा जिहा म्यूजिक नूं दे दे ओ पंजाबी टच। नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। ओए नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। किते विच घुम घुमा जा, चीची लेके आ जा, नी बंगा नूं छड़का जा, दिलां नूं नी तड़का जा। भावें अंग्रेजी ते भावें दे पंजाबी टच। नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। ओए नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। चांदी वर्गे दंद चमकणे, मर जावां गुड़ खा के। ओए शाहरुख जांदे छड़ियां दे, तूं हस्सी बच बचा के। चांदी वर्गे दंद चमकणे, मर जावां गुड़ खा के। ओए शाहरुख जांदे छड़ियां दे, तूं हस्सी बच बचा के। ओए लगदी ए जापान दी, पर है पिच्छों मुल्तान दी। इहदे मकरानी थलोची ते पंजाबी टच। नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। ओए नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। किते विच घुम घुमा जा, चीची लेके आ जा, नी बंगा नूं छड़का जा, दिलां नूं नी तड़का जा। भावें अंग्रेजी ते भावें दे पंजाबी टच। नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। ओए नच पंजाबण नच, पंजाबण नच, पंजाबण नच। fatongia ʻaʻau. Feluteni ʻeku ʻofa ho fofonga. Pea u koloa ʻaki pē ho sino na. He ʻikai ngalu ha taimi ho hingoa mei heʻeku manatu mo e ʻofa. ʻIsa, ʻisa, ʻe Sekonga Sueli, fika ʻuluaki he nofo ko eni. Naʻa ku sani pē fakalelesi ʻaki ʻa e ʻofa naʻe Feluteni. Feluteni ʻeku ʻofa taʻeʻosi, ʻi ho sino kove ʻeku loi. Efiafi pea laha mānomi, ʻo ui sino he ʻofa moʻoni. Feluteni ʻeku ʻofa vivili, ʻi ho sino mo ho ʻīmisi. Siʻi kakala naʻa te fili, te u tau leva ki ʻitāniti. Mālō, kole fakamolemole atu Tonga Fuesia pehē foki ki he Faifekau Pule Vahefonua pea mo kimoutolu hono kātoa ʻi he ngali tuai ʻa e konga hono ua ʻetau kātoanga ʻi he hoʻatā ko eni. Ka ʻoku tuku pē muʻa ʻoku ʻi ai pē kiʻi ngaahi fatongia ke fakalavalava lolotonga ko eni ʻetau tatali ki ai, hangē ko e maau e meʻatokoni, pea pehē foki ki he fefine birthday ʻo e ʻaho, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi hono kiʻi kau fononga ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa hono, ko e ʻene Middle Eastern heritage. Pea ko ia naʻe kiʻi toloi ai kae lava mai ʻa e kiʻi kau fononga ni. Pea ʻosi ofi ʻaupito ki he mei maau, mau toe pē ha miniti ʻe taha mo e konga. Pea tau maau ʻaupito, ʻoua pē te mou fiu ʻi he tatali. Ka mou vakai hifo pē ki he tēpile, mahu ʻaupito pē tēpile, ke mou maʻu meʻatokoni mei ai kimuʻa ia pea toki hokohoko atu ʻetau polokalama fakataha pea mo e ngaahi tisi ifo mo vovo ʻoku teuteu mai ʻe he kau fefine mo e kau tangata ʻi he fale ko eni. Mālō ʻaupito. Mai, ʻeva, ʻeva, ʻeva mai, history. Tokoni misi, neta i palata i simokoe. Ahake hau, tako e te siʻi mono muna pē. Sio faʻanga, ke moʻui ni, bei kuki pē. ʻAlu ʻa e taimi, ʻeku manatu kiate koe mo au. ʻO faʻanga, naʻa ku fili tonu koe kiate au. ʻAlu koe ia, kau puke pē ʻeta fakapapau. ʻE ko e ʻofa ni, ʻi te ʻuluva, ʻo tuia maʻau. Siʻi te nofo, ʻo manatu, ʻi ho ʻinisi. He naʻa ku tohi tongi, ʻi hoku ʻai. Ua te ʻilo, ʻasi ʻete, pe halaki. ʻAmanaki eni, ʻia ke ta siʻi masae. Siʻi ʻofaʻanga, te u puke pē ʻeta tali pē. Siʻo ʻalu, ka te u siʻi fēfē. Ko e moʻui ni, kuo ifo mai ʻa mate. Fakita, ʻete puke siʻeta fakamaau. Ko e sino ni, melufa atu ia maʻau. Neongo pē, ke fai ʻaki haʻo fakakaukau. Siʻa taimi, haʻo ʻalu, ka toe foki mai. Siʻi te nofo, ʻo manatu, ʻi ho ʻinisi. He naʻa ku tohi tongi, ʻi hoku ʻatamai. ਗੱਲ ਜਦੋਂ ਛਿੜਦੀ ਏ ਲਾਹੌਰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ, ਜੱਟ ਯਮਲੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਲਮ ਘਰਾਣੇ ਦੀ, ਓ ਆਲਮ Punjab ساڈا، سانجھا ہے پنجاب ساڈا، سانجھا ہے پنجاب، سانجھا ہے۔ Mālō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻi hoʻomou kei kau fakataha mo mautolu ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Ko eni kuo maau mālie ʻa e teuteu ke hū mai ʻa e Taʻahine Fefine Faiʻaho. Aisha will be accompanied by the kau faiuki and also the Middle Eastern traditional drumming and dance in honor of her Middle Eastern heritage. Mou meʻa mai ʻe Fafeʻala Aisha ʻi he kau faiuki, pea pehē foki ki he ngaahi tānaki, pea pehē foki ki he kampuni fakaʻaʻai mo e music fakahahake lotoloto. Ko e ʻuhinga pē ko Aisha ko e tamai ne tupu ai pea mei he matakali ko eni. Mālō. ʻaupito, mou kātaki ke mou lava ki homou takitaha nofoʻanga, kae hoko atu ʻetau konga hono ua. Diversity is beautiful. Mālō ʻaupito. Sai ai hotau matakali, ko ʻene pehē pē ke tauʻolunga faka-Pakisitani, kuo nau poto lelei ʻi he tauʻolunga faka-Pakisitani. Ka tau hoko atu. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Tonga Fuesia mo houʻeiki. Tapu kia Kātoa ki Kenipela mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule Vāhenga Sautata ʻAositelēlia, Faifekau Koloti Maʻu mo Haʻa Taki Lotu. Tapu kia Muitoulo, Sahid, Fresh Air, Heamoni, pehē foki ki he kotoa, fāmili tamai, fefine ʻo e ʻaho. Tapu kia Fotu, Toutai, ʻAlipate, Loketi, mo e kotoa e fāmili faʻē fefine ʻo e ʻaho. Tapu ki he Setuata, mo e kotoa e Siasi Kovinānite, ʻoku nau lava mai mei he ʻaho ni. Fakatapu eni ki he fefine ʻo e ʻaho, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni, ʻAisha Jemima Nasser. Tapu atu ki he ngaahi kaungāmeʻa, kāinga, mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, sola mo ha vūlangi, ʻoku kau fakataha he ʻaho mahuʻinga ni. Talangata kiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke hoko atu ʻa hono toenga e fatongia ko e fakataukei ʻo e kātoanga mahuʻinga ni. Tau aʻu mai eni ki he konga hono ua, ko e maʻu meʻatokoni, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi fakafiefia. ʻI he houa ko eni, ʻi he momeniti ko eni, ʻoku ou kole kia Faifekau Keio Falevai, ke lava mai muʻa ʻo tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni ʻo e ʻaho pea tau toki hokohoko atu. Mālō. ʻOku lelei ʻa Sihova. Fuʻu leʻo siʻi ia. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻIkai ke taau ia mo e ʻaho fakafiefia ke leʻo siʻi pehē. Saame 146. Haleluia. Hoku laumālie, fakafetaʻi ʻa Sihova. God is good. All the time. Come on, people. Ko e ʻaho ni naʻe vahe ke u haʻu ʻo fai e lotu kai. Ka ʻoku ou fanongo ki he fakamatala, ko e kamata eni e konga hono ua. Pea ʻoku ou pehē ke u kiʻi faingamālie leva au ia, ke tau toe kamata foʻou pē. Naʻe meʻa ʻaki ʻe he toketā, talaange ʻe Paula kia Tīmote, te ke malangaʻi e kosipeli he faingamālie mo e taʻefaingamālie. Pea te u kiʻi talangofua au ki ai. Meʻa pē ʻoku ou ongoʻi, naʻe tataki ʻe he faifekau pule. Hoko ki ai tangataʻeiki toketā. Hoko atu ki ai ʻa e setuata fakamafai. Ko au, ko e fale ʻi taʻehoko pē au hangē ko Paula. Ko e tuʻu au ki heni he ʻaho ko eni ko e fakafofonga ʻo e kau lotu hūfia ʻo ʻAositelēlia ni, Tonga, Nuʻusila, ʻAmelika, ʻoku mau kau fakataha he pongipongi kotoa pē, pea mo e faʻē, fāʻele, ʻa e taʻahine pefitei ʻo e ʻaho ni. Sasa, pea mo e tokoua ʻene faʻē ko Meleane, he hūfaki ʻo e ngaahi fatongia kuo ui tautolu ki ai ʻe he ʻEiki. ʻAisa, excuse me for my broken English, but like what our spiritual father said before, I think you and your father's side should learn Tongan. 'Cause we believe in heaven only Tongan language we're gonna use in there. We have a verse from the Bible. ʻE ʻoatu kiate koe ʻe ʻAisa, ko e mau talamonū Kau lotu hūfanga kiate koe. Tohi ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Pita, vahe 3, veesi 15. Ka ke ʻai ʻa Kalaisi ke tapuhā ʻi ho loto, ko e ʻEiki. Ke ke ʻai ʻa Kalaisi ke tapuhā ʻi ho loto, ko e ʻEiki pē ia. First Peter chapter 3, verse 15. Set apart Christ in your heart as your Lord and your Savior. Fakamolemole atu ki he ako. Tuku pē muʻa ke u fakamanatu atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ui noa au ʻe he ʻEiki ke u fai e lotu tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Ia ʻoku mei ai e tāpuaki. ʻOtua. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u fakamanatu atu he ʻaho ko eni. ʻOku vave hoko mai ʻa e ʻEiki. Fakapapauʻi hoʻo moʻui ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi kiate koe. ʻI he ʻaho ʻe hoko mai hotau ʻEiki. Kuo ke mateuteu ke ke ʻalu? Kuo ke mateuteu ke ke ʻalu? Pea ʻe kau ia heʻeku lotu he pongipongi ke tāpuaki fakataha ʻetau meʻatokoni, mo kole ki he ʻEiki ke tāpuaki homou ngaahi laumālie. Ke fakamanatu kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻiloʻi pē pea u laveʻi ʻoku mou meʻa mai mei he ngaahi fungavaka kehekehe. Ko e faifekau au ʻi he Metotisi ʻo e kāinga Kōlea ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻi heni e tangataʻeiki faifekau pule na. ʻOku ʻi heni e tangataʻeiki faifekau ʻevangeliō. ʻOku ʻi heni e Uniting Church. ʻOku ʻi heni e ngaahi lotu kehekehe. Ka te tau iku kotoa pē ki he ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki ʻo ʻave hono kakai. Kuo ke mateuteu ki ai? ʻIkai ke fai ha ʻalu fakasiasi ia ki he potu ko eni. Ko e ʻalu ki he potu ko eni, hangē ko e kiʻi veesi naʻe talamonū ʻaki ʻe he kaunanga ʻo e ʻaho ko eni, kuo pau ke tapuhā ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui. Ko e ʻEiki pē ia. Ko e hoko atu e veesi he konga kimui. Pea mou ʻosi teu ai pē ke fakamatala kiate kimoutolu ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻamanaki ʻoku mou maʻu. Fai ia he angavaivai mo tailiili, kuo ʻataʻatā homou konisēnisi. Kole atu ke tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Tamai fonu ʻi he meesi, fonu pea hulu he kelesi. Moʻoni pē Saame ne mau fanongoa. Haleluia! Haleluia! Haleluia, ʻe Sihova! ʻE hoku laumālie, kuo pau ke ke hanga ʻe koe ʻo fakafetaʻi ʻa Sihova. Ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni, naʻe ʻikai tuʻunga ia ʻi ha tauhi. Naʻe ʻikai tuʻunga ia ʻi haʻamau fai meʻa lava. Ikuna pē ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻoku mau lava ʻi he ʻaho ko eni ko hono fakamanatu ʻa e taʻu ʻe 21 ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Taʻu ʻe 21 ʻa e tauhi pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fiefia ke mau fakafetaʻia. ʻEiki, fakafetaʻi. Pea fakafetaʻi ko e fakamatavela ʻoku fai he fāmili. Ka tō ʻinasi mei ai ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, fānau ʻa houʻeiki mo haʻa taulaʻeiki. Ka tō ʻinasi mai ʻa e fahu pea mo e fāmili, kāinga ʻofa mo e maheni. Tāpuaki ʻaki honau laumālie, fakaʻā ʻaki honau mata ʻe ʻOtua, ke nau ʻilo ʻoku vave hoʻo hoko mai. Meʻa pē ke mau fai he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻemau fakapapauʻi ʻoku fakatapui ʻemau moʻui ʻi hoʻo ʻAfio. Mau ʻatā kimautolu pea maʻa e ʻAfiona neongo ʻemau taʻetaau, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa. Mālō, fakamālō heni ki he faifekau pea mei Kōlea ʻi he tāpuaki ʻetau meʻatokoni, pea kuo ʻatā e tēpile ke fai ai e meʻatokoni. He lolotonga ni ʻe takai atu ʻa e kau sēvi ʻo sēvi atu ʻa e entree ke mou, pea hokohoko atu ai pē ki he meʻa, Ka kuo ʻatā e tēpile, mālō. Pea hili pē ha ngaahi momeniti ē, pea kātaki. ʻI he tafaʻaki ko ē hoku mataʻu, ʻoku ʻi ai ʻa e tēpile ai kuo teuteuʻi ʻe he fāmili, ko e meʻakai Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻakai Tonga ai kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu ʻa e meʻakai Tonga, ʻe mou lava atu pē ki ai. Ka ʻoku seevi mai pē mei Peito ʻa ʻetau meʻatokoni kuo ʻosi teuteu ʻe he fale ni pea mo e kau kuki ke tau maʻu meʻatokoni mei ai ʻi he houa ni. Ka ko e fakahā atu pē ʻoku ʻi ai ʻa e meʻatokoni heni, ʻoku ʻi ai ʻa e lū, ʻoku ʻi ai ʻa e puaka, hūfanga he fakatapu, pea pehē foki ki he māsolo, pea mo e ngaahi meʻatokoni kehekehe pē faka-Tonga kiate kimoutolu naʻe inu kava ʻanepō, ke mou lava mai moutolu ki ai, mahalo naʻa ngali feʻunga ange kiate kimoutolu. Mālō. Pea ka hili pē ha ngaahi momeniti mei heni, ke tau fanongo leva ki ha lea pea mei he ongo tafaʻaki, pea tau hokohoko atu ai pē ʻetau kātoanga ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Mālō. Mālō. Okay, there are a few housekeeping rules to be reminded. Ko e no smoking. Smoking is strictly prohibited in this room. And there is a designated smoking areas and available outside. Not only that, for the convenience rooms, toilets are located next to the entry. You can follow the signs. Children supervision, please. Children must be always supervised by an adult. ʻAi moutolu ʻoku ʻi ai e fānau, telia naʻa ʻosi ange ʻetau kātoanga kuo mole ha kiʻi leka. Pea kātaki pē muʻa ʻi he taimi ko ē ʻe fai ai ʻetau houa fakafiefia, pea mo e tauʻolunga, kātaki ʻalā. ʻOku ʻi ai ʻetau kau distinguished guests ʻi muʻa heni. Mahuʻinga ʻaupito pē ke tauhi ai pē ʻetau faaʻi kavei koula fakaʻapaʻapa, pea pehē foki ʻetau loto tō, ʻoua te tau faʻa ngāueʻaki muʻa ʻa e tauʻolunga sītuʻa mai ki he kau fakaafe, ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni, mou kātaki ʻalā. Mou fofonga mai pē ki muʻa, ke meʻa atu pea mo vakai ʻaki ai ʻa e kau fakaafe. Pea ka ʻoku ʻi ai pē ha nautolu ʻoku ʻi ai haʻanau tauʻolunga, pea nautolu ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi māfana, mou kātaki pē ʻo toki fakahoko mai pē, ke toki lava mai pē koe ia ʻo fakahoko hoʻo māfana. Mālō. Ka ʻi he lolotonga ni, ʻoku lolotonga sēvi atu ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻo e fale ni ʻa ʻetau meʻatokoni ki he hoʻatā ni. Can you remind everyone to clear the walkway? You know, they can serve themselves because people are walking around. Don't block it. Yeah. Mālō, ko e toe kiʻi fakamanatu atu pē, ko e kiʻi walkway. Pe ko e kiʻi hala ko ē pea mei he matapā mai ki loto ni, kātaki fakaʻataʻatā ange ia. Kapau ke lava mai ki he tēpile maʻu meʻatokoni faka-Tonga, ʻo kātaki fakaʻataʻatā ange, ko ʻene maau pē hoʻo maʻu hoʻo meʻatokoni pea ke lava mai mo ia ki ho tēpile, kae tukuange muʻa ʻa e hangē ko e fānau mo e kau leka, mou kātaki ʻalā ke tokanga muʻa ki he kau leka, telia naʻa tau ha taha ai ka nau siʻi tō pe ʻi ai ha meʻa ʻe fakatamaki hoko kiate kinautolu. Kae fakaʻataʻatā ange ʻa e walkway ko e ʻuhinga ko e feʻaluʻaki ʻa e kakai mei heni ki tuʻa mo fai e ngaahi teuteu mo e ngaahi meʻa ko ia, teuteu ki he hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama. Mālō. Mālō, tau hoko atu muʻa ki he lea pea mei he faʻahi tamai ʻa ʻAisa, ʻoku fakahoko atu ai he ʻaho ni ʻe Muitoulo. ʻA tautolu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu ki he houʻeiki. Fakatapu atu ki he fale matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo ʻAositelēlia, Kolote Maʻa. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he toketā Fotu. Fakatapu atu ki he Sētuata Fakamafai, Siasi ʻo Kovinānite ʻo Kenipela. Fakatapu atu ki he ongo fāmili. Fakatapu atu kia Siosifa Kalonia pea kia Sasa Kalonihea. Fakatapu ki he taʻahine pefite ʻo e ʻaho ni, fakatahatahaʻi mai kitautolu, tau kau fakataha he fiefia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha tuʻunga lea, ko e fakamālō ia pea mou lava mai ke tau kaungā fakamoʻoni ʻe hokosia ʻe ʻAisa hono taʻu 21. Hangē ko e ngaahi lotu naʻe fai, tau fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ne tauhi ʻo aʻu eni ʻa ʻAisa ki he taʻu 21 mālō. Naʻe ʻikai ke puli hala fononga naʻa tau fanongo ki ai, ʻe kamata e kātoanga ko eni, ko ai e taʻefiefia. Fakamālō pē ki he tauhi kuo fai ʻe he ongo mātuʻa, kae fakafetaʻi naʻe fakaivia kinaua mei langi. Naʻe tauhi ʻa ʻAisa ʻo aʻu ki hono taʻu 21 mālō. Hono lea ko e tau fakafetaʻi pē. Fakamālō atu ki he ongo fāmili, koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa ko eni mo hono maʻalali. Hokosia he kiʻi kaunanga ko eni hono 21 taʻu. Mau nofo pē Kenipela mo mau fokoutua pē Kenipela mo e kaunanga ni. Hounga. Hounga kia kātoa mo Kenipela pehē ki he Potungāue Ako Fakakalisitiane. Tōnunga ʻoku fai he kaunanga ko eni, fepoupouaki mo e toʻutupu ʻo Kenipela. ʻOku toʻa homau loto koeʻuhi ko e fakamaama naʻe hifo meia Sihova, kau he ongo mātuʻa, koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku ʻi ai e kaunanga ko eni. ʻAho ni, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua mo pōlepole. Ko e tau fiefia kotoa pē, koeʻuhi ko ʻene aʻusia hono 21 mālō. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Mou lava mai he efiafi ko eni ongo fāmili, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa. Tau kau fakataha he efiafi ko eni, tau fakafiefia ʻa e hokosia ʻe ʻAisa, pea pehē ke ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, pea pehē ki he ongo fāmili, lōua pē, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e maʻalali ʻo e taʻu 21 ko eni ʻo ʻAisa. Ko e ʻa loto taʻefiefia, hakahaka pea patapata. Pea tau pōlepole, ko e tau pehē, ko e tau tauhi. Kae fakafetaʻi, naʻe ope mai ʻa e ivi ʻo e ʻAfiona, fai hono fakakoloa e ongo mātuʻa pea pehē ki hona loto fale. ʻOatu e fakamālō, ʻoatu e meʻa hono kotokotoa pē, leveleva, kau tatau atu. Mālō. Fakamālō lahi heni kia Muitoulo ko e ʻuhinga ko e lea fakafofongaʻi ʻa e fāmili tangataʻeiki ʻa ʻAisa. Te tau hoko atu ai pē ki he lea fakafofonga pea mei he faʻahi faʻē ʻa ʻAisa, ʻe fakahoko atu ia ʻe Toutai Nau Saimone, ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e fāmili faʻē ʻa Sasa. Mālō. Mālō. Mālō muʻa MC maʻu faingamālie. Pea ʻoku ou kole ke u tomuʻa fakatapuni heni kia Tupou Uesia Tupou, pea mo houʻeiki. ʻOatu foki e fakatapu kiate kimoutolu ki Haʻa Matāpule. ʻOatu pea mo e fakatapu kiate, mavahe ki he fefine hoʻona e ʻaho. Fakatauange pē ʻoku maʻu ha ʻaho lelei fiefia ʻo fono fakaʻilongaʻi ho ʻaho ʻi he houa ni. ʻOatu heni e fakamālō mo e kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻa e houʻeiki mo e kāinga, mo e ngaahi maheni, ʻoku mou tau ʻalolo fakataha he malumalu e fale ni he houa ko eni. Ko hono fakaʻilongaʻi mo fakafiefiaʻi ʻa e aʻusia ʻe he fefine ʻaho ʻe ʻAisa ʻa hono taʻu 21. Pea ko e, heʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku mou ongosia kiʻi toloi ko eni kimuʻa ange. Ka te u kiʻi talanoa nounou pē ki he anga ko ē ʻa e kolo ko eni ʻoku ʻi ai, ʻe lele mai mei ai ʻa e fefine hoʻona e ʻaho, ki he tuʻa liku Tonga, ki he Mapuʻavaea. ʻOku ʻi ai hono fakalea, ka sīlo, ka malu toka ʻa e tuʻa liku Tonga, pea fakasīlongo ʻa e Houma ʻo Tulau mo e Houma Fāhefa, ka ʻoku fanafana pē ʻa e Mapuʻavaea. Ko ia, pea ko e kui foki ko eni ʻa, ko e fakafofongaʻi foki ʻa Sasa, pea mo pehē ange ko e fineʻeiki ʻa Sīlia. He ko e kui ʻa Sasa, ko e tangataʻeiki naʻe, ko e punake, ka ʻoku siʻi mamaʻo atu. Pea ko ʻeku vakai ko ē ki he fefine hoʻona ʻaho ʻene fakaʻofoʻofa. Pea ʻi ai kiʻi konga he faʻu ʻa e kui ko eni ʻa Sasa, ʻoku fakalea ʻo pehē, ʻene fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē naʻa taku ko haʻate talaihanga mai pē ko haʻate kiʻi tuʻumuʻa. Ka ko e kaha e kiʻi fakalea ko ē ʻa e faʻu ʻa e kui ʻa Sasa naʻe fakalea ʻo pehē, ki he fakaʻofoʻofa, ē? ʻOku ke hangē tofu pē ha matala e pomikanite, he haʻohaʻonga ngaahi lelei. Pea ʻoku pehē ʻeku vakai ki he fefine hoʻona e ʻaho. Ko ia, ka houʻeiki mo kāinga, ʻoku ʻoatu e fakamālō, ki he loto hounga ia kiate kimoutolu hoʻomou lava mai ke tau fakaʻilongaʻi ʻaho, siʻi ʻaho e fefine birthday. Pea ka fakatauange ka tau ka mātuku he efiafi ko eni, pea tau mātuku, tutuku mo e ʻEiki. Ke tau nofo melino mo feʻofoʻofani ka ʻoua naʻa tau hoko ko ha fanga tuʻakoi ʻa ʻofato pē, ka tau nofo melino mo feʻofoʻofani heʻene kelesi maʻa mo taʻemele. Ko ia ʻi fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga ka tatau atu. Mālō ia. Mālō ʻaupito Toutai. Lava e fatongia ʻi he lea fakafofongaʻi ʻa e fāmili faʻē ʻa e fefine birthday. Te tau hoko atu ai pē ki he ouau ʻo e ʻEiki, pea pehē foki ki hono ouau keke. Fakafetaʻi ʻEiki ʻo e ʻofa, ʻa e ʻafio ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu ki he ʻofa, ko e ʻEiki talinga ʻo kolokola. ʻOku fonu hoku loto he mamahi, tuʻa ʻofa ʻia Lounangatali. ʻE hangē ha tau kapaʻaki mai, mavahe mo e ʻunga mo e ahi. ʻOku fakatupu mamahi ʻape, ko e tuʻa ʻofa ʻi he malaʻe. Māpele mo siʻi laione, ʻe pepine In Tongan culture, the 21st birthday marks the transition into adulthood and responsibility. One of the most symbolic parts of the celebrations is the presentation of a key to the birthday person. This key represents trust, freedom, and the responsibilities that come with adulthood. May I ask upon Sifa and Sasa, the parents of the birthday girl, to continue on with the presenting of the 21st birthday key. Taimi ni ʻa hono foaki atu ʻo e kī ʻe he tamai, Siosifa Kalonihea, taha eni ʻi he ouau mahuʻinga, ʻi he ouau fakatonga. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa ʻoku kamata ʻaki e feohiʻanga ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato ʻa e fatongia ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Oh, yeah. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tauhi taʻefilifilimānako. Pea neongo ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka ko e fakahoko e ʻaho ni ko e ʻOtua. Pea ko hai ʻa loto ʻe taʻefiefia ke u toʻo e fatongia ʻo e efiafi ni ʻAisha. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Talu mei he ʻaho naʻa ku hoko ai ko e tauhi kiate koe. Pea naʻa ku ʻilo pē taimi lahi, hohaʻa hoku leʻo, fefeka ʻeku lea, ka ko e ʻaho ni tau fakamoʻoni. I want you to understand that we love you. Ka ko e fatongia ko eni ko e nofoʻaki ʻo e kī ʻo e tauʻatāina kiate koe. Fakafofonga atu ʻo faʻē. Kae ʻumaʻā e kakai kotoa pē ʻoku tau ʻalolo he malumalu e fale ko ē. Ko e mau lea pē ia, mālō Sīsū. ʻIkai tuʻunga ko ʻema tauhi, ka naʻe ʻi ai e talatalaifale, kau failautohi, kau faifekau, kau sētuata, kae ʻumaʻā e fāmili. Pea ʻoku ʻoatu ai e ʻofa lahi ko eni kiate koe. Tatau ai pē pe ko e hā ha faingataʻa ʻi he hala fononga. ʻOku ou tui ko e taʻu eni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke fai ho fili. Pea neongo pe ko e hā ʻa e fili te ke fai, te mau kei tuʻu pē ho tafaʻaki ke poupou kiate koe. We love you. Pea ʻoku ou foaki ai e kī ʻo e efiafi ni kiate koe ke fai ʻaki ho fili ʻi ho fononga ʻi ho kahaʻu. Mālō. Take the top. Fakamolemole pē. Ko e kī ia ʻoku ou foaki kiate koe. Ka ko eni ʻa ʻeku meʻaʻofa maʻau. Ko e kī ko ia, ʻoku ʻikai ngata pē he moʻui ko eni, ka te ne fakaaʻu ko ē ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou fakamoʻoni fakataha pē mo Saame mo e ʻaho ko eni. Ko eni ʻa hoʻo tauhi, ʻe vaʻa hala te ke fou ai. So many temptation out there. Ka ko eni pē ʻa e kī ke ne hanga ʻo tauhi koe ʻi he fononga te ke fai pē mei taimi ki ʻitāniti. We love you. Fakamolemole haʻaku tōnounou. Taku fānau, fakamolemole ia. Mālō. Tau pasipasi mai. Okay. Okay. I'm sorry, I don't even know where to start, but of course, we have to thank God. I'm so grateful to God for giving me everyone here. I'm so lucky to have so much family and that you would all travel from such far places, especially on this busy weekend, booking your accommodation, coming from America and Tonga, New Zealand, everywhere. But most of all, I'm so grateful to God for my parents. It's hard to put into words, but, like, I'm just so lucky. Like, I'm so grateful that throughout my whole life, I would have people who try and give me the best that they can. And I'm so grateful to God that I have so much family, that I've been blessed with two sets of parents, so many grandparents, so many aunties and uncles. I'm very grateful for all of you. And I don't know how to express it in words because I don't want to cry right now, but sometimes I'll sit at home and just start tearing up because of how lucky I am to have so many people who would come together to celebrate my birthday. And I really appreciate every single one of you for showing up. I'm grateful that my parents raised me to just be grateful for family and to not be selfish, because when we were talking about the 21st, I was like, "Oh, you know, I just want to save money, buy a house." But my parents taught me, "Don't do that. Just be willing to give and share." And I'm so grateful that I was taught that, because just seeing all my culture, like, everyone from different cultures and coming together despite the differences and the religion and everything, I'm just so lucky and so blessed. And I want to leave a Bible verse with you as well, Psalms 133. How good it is when God's people come together in unity. And I really appreciate everyone coming here. Thank you, Sifa and Sasa, for everything that you do for me. I know I'm so difficult all the time. And I want to also give thank you to Maria and Zahid for raising me as well. But it's very obvious I'm not going to accept this key. I love living with my parents, and I'm very proud of it. I wouldn't want it any other way. I love living with them, and I would never want to move out. They've given me everything, and I'll live with them forever until time comes that I move out with my husband. But that's not right now. I love you so much. Mālō. Fakamālō atu Sifa pehē foki kia Sasa ʻi he lava ʻa e ouau ʻo e foaki ʻo e kī, pea pehē foki fakamālō atu Aisha. Tau hoko atu ai pē ki he ouau ʻo e keke. ʻA kinautolu ne fakafatongia ʻaki ʻa e ouau ʻo e keke, kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. Tutu. Ko hai tutu keke? Aisha? Yeah. No, we blow and then have. Tau hoko atu pē he founga ʻa e pālangi, ko hono hivaʻi ʻa e hiva pea toki puhi e keke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aisha. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Aisha. Happy long life to you. Wait. May God bless you. May God bless you. May God bless Aisha. May God bless you. Hooray! Hip, hip! Hooray! Mālō, ʻi he houa ko eni, momeniti ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e kole atu fiematamuʻa ki he houʻeiki, pea pehē foki ki he faifekau pule, pea mo e kau fakaafe, mo kinautolu kotoa pē ʻe fie lava mai, ke fakahoko muʻa ha ngaahi ʻimisitā, kimuʻa pea toki hoko atu ʻa e fatongia ʻa e ngaahi faʻē ki hono ui ʻo e keke ʻa Aisha. Mālō. Mālō, ka lava pē ʻa e ngaahi tau fakakātoa pea fai leva muʻa ha ʻimisitā tahataha pea mo e faifekau pule, pehē foki ia ʻimisitā pea mo e houʻeiki, pea pehē foki ki he toenga ʻo e kau fakaafe. Kātaki ʻo lava mai muʻa e fāmili ʻo Sifa. Ka hili pē fāmili ʻo Sifa. Let your light shine on. Oh, zero no. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi Vaihi mo Tonga Motuʻa. Kau fakameʻite mo talanoa ki hono tuʻunga, siʻota fonua mo hono faʻunga. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi Vaihi mo Tonga Motuʻa. Kau fakameʻite mo talanoa ki hono tuʻunga, siʻota fonua mo hono faʻunga. Ko Kapohau e katanimua, pea lalanga he tukaʻi ʻolunga. ʻA e fakatuʻu ka tuputupu ʻa pea hili ʻo hono taumuʻa ko hoku toki ʻa talu mei muʻa. He fetuʻu ia ki hotau fatunga mo e ongota, lalava ʻo Tonga ʻe hono kafa. Tau haka he langi he maʻi mo tuku fonua, ʻe vala ʻo hota kuonga. Ko Kapohau e katanimua, pea lalanga he tukaʻi ʻolunga. ʻA e fakatuʻu ka tuputupu ʻa pea hili ʻo hono taumuʻa ko hoku toki ʻa talu mei muʻa. Kiʻi ʻananga kapau kuo ʻi ai hato kiʻi tōʻonga, ʻikai hoa mo hoʻo fiemaʻu, I'm sorry, I don't. Kātaki kapau siʻi hulu fau ʻeku tokanga, fakamolemole atu, kātaki ʻia au. Kuo mahino mai eni ia kiate au, ʻa e anga mo e ʻuhinga ʻo e ʻofa lau. Taʻahine fai pē haʻo fakakaukau, ke pē ke mahino mai ʻaku lau. Fakaʻamu ʻe au ke mahino atu, fai haʻo lau mo haʻo fakakaukau. He ʻikai tuku e fakakaukau, ko hoto ʻosiʻosinga mālie fene atu. Siʻi moʻoni pē lea, hangē ha lotu maka ki moana. Siʻi te ʻofa tuʻunga ʻa ne te lau ko hoku fola. Fakapōpō ʻa e anga siʻete fononga. Lomekina ʻete ʻofa mo ʻomai ki fofonga. Kuo mahino mai eni ia kiate au, ʻa e anga mo e ʻuhinga ʻo e ʻofa lau. Taʻahine fai pē haʻo fakakaukau, ke pē ke mahino mai ʻaku lau. Pea mo hono taki ko e fakaʻosi ʻaki ʻa e tā ʻo e efiafi ni. Mālō, kātaki mai Sikaina Youth. Sikaina Youth, kātaki pē pea mo e taki youth. Kātoa ki Kenipela. Pehē foki ki he kau failautefi faka-Sāpate. Fai mo fokotuʻutuʻu. Mālō, vave mai youth. Fakamālō lahi atu ki he houʻeiki, pehē foki ki he faifekau pule mo e toenga e kau fakaafe ʻi he lava lelei ʻa e ʻImisitā pea mo e fefine ʻo e ʻaho. Tau hoko atu ai pē ki he fatongia ʻo e ngaahi fanga faʻē ʻa ʻAisha, ko hono ui ʻa hono keke ʻi he houa ko eni. Mālō. Te u fakatulou atu. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio hotau lolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato kuo ʻosi ʻaofaki he muʻaki lea ʻo e ʻaho. ʻOku ʻoatu ʻeku fakatapu makehe ki he fahu ʻAisha Lahi. Pea fakatapu ki he birthday girl ʻoku ʻoʻona ʻo e ʻaho ni, ʻAisha Jemima ʻAsia. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke tongia ʻa e fatongia ʻo e ngaahi faʻē. Ko e finemotuʻa ni, ko e taha pē he fanga tehina ʻo e faʻē ʻa ʻAisha Jemima Nazia. Ko hoku hingoa ko Elizabeth Loketi Fakavā. Ko e matalaʻi Heilala mei he Mapu ʻa Vaea mo e Piu ʻo Tafahi. Ko e huli ʻo e ʻapi ko ʻUtulangivaka ʻo e Funga Mohu ʻe Fā. Kole ke u tongia e fatongia mahuʻinga ni. Ko e tumuʻaki ʻo e keke taʻu 21 ʻo ʻAisha Jemima Nazia ʻi he ʻaho ni, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga. Mo e fala uango kumi, fakamolū ʻaki ʻa e ngatu tokauanoa. ʻOku ʻi ai foki mo hono kato teuteu mo hono ngaahi fakananivi pālangi. Pehē foki ki hono sila, koeʻuhi ko e muli eni, pea ʻoku liliu paʻanga leva e toenga hono ngaahi koloa fakalāngilangi. ʻOku hiki kotoa ia maʻa e fahu ʻAisha Muteza Pajwa, ka ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha mo ia ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ʻi heni pē ʻa ʻene ʻofefine lahi. In our Tongan tradition, in our Tongan tradition, the fahu, the elder sister of the father, holds the highest honor and receives the first tier of cake and gifts during celebrations. Today, as Aisha's fahu is not of Tongan heritage, we respectfully adapt by presenting her the first tier of cake and monetary gift with some mats as souvenirs. This honors her esteemed role in the family while respecting her cultural background. Mālō. Ko e keke hoko, ko e keke ia mei he tanga ʻo ʻAisha Jemima, ʻoku ʻikai ke ne lava mai, ka ʻoku ne mamata mai pē he ope ʻo kaungā mo kitautolu he ʻaho ni. ʻOku hiki ʻaki ʻa e kie Tonga. ʻOku hiki fakataha eni mo e ngaahi teuteu ko eni. Ko e vala birthday ʻa ʻAisha ki he ʻaho ni, ko e kie Tonga fatu fā, fakamālō ʻaki ʻa e ngatu toka 20. Pea ʻoku ʻi ai mo hono tangutuʻanga ʻo ʻAisha ki he ʻaho ni. Ko e falaua ngo kumi, fakamālō ʻaki ʻa e ngatu fatu valu, pe ko e launima. ʻOku ʻi ai mo hono tuʻuʻanga ʻo e keke. Ko e falaua ngo kumi, fakamālō ʻaki ʻa hono ngatu fuaʻatanga. ʻOku ʻi ai mo hono kato teuteu mo hono ngaahi fakananivi pālangi. ʻOku hiki kotoa ia maʻa e taʻahine Kalisi Leʻekina Kalonihea. Ko e keke hoko, ko e keke ia Faifekau Pule Sautata, vāhenga ʻAositelēlia, ʻa ia naʻa ne lotuʻi ʻa e ʻaho. Reverend Koloti Maʻu. ʻOku hiki ʻaki ia e fihu fatu fā, fakataha mo hono koloa ko e falaua ngo kumi, fakamālō ʻaki ʻa e ngatu toka 20. ʻOku ʻi ai foki mo hono kato teuteu mo e ngaahi fakananivi pālangi. ʻOku hiki ia kia Reverend Koloti Maʻu. Mo e fakamālō ʻa ʻAisha ʻi he fakahoko ʻa e lotu hono ʻaho, mo e tuku tāpuaki kiate ia. Reverend Koloti Maʻu. Ko e keke hoko, ko e keke ia Houʻeiki e Siasi Kovinānite ʻo Kenipela, ʻa ia ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa ʻAisha Tonga Fuesia Tupou. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga, fakataha mo hono koloa ko e fala uango kumi, fakamolū ʻaki ʻa e fuatanga toka uanoa. ʻOku ʻi ai pē mo hono kato teuteu mo hono ngaahi fana nivi pālangi. ʻOku hiki ia kia Tonga Fuesia Tupou. Ko e keke hoko, ko e keke ʻa e setuata fakamafai ʻo e Siasi Kovinānite ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa ʻAisha Tali Makahununiu. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kie Tonga mo hono koloa ko e fala tānima, fakamolū ʻaki ʻa e fuatonga toka uanoa. ʻOku ʻi ai pē mo hono kato teuteu mo hono ngaahi fana nivi pālangi. ʻOku hiki ia kia Tali Makahununiu. Mālō. Ko e keke hoko, ko e keke ʻa e taki ʻo e Sikaina Youth, ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa ʻAisha Katoa ki Kenipela. ʻOku hiki ʻaki ʻa e kie Tonga mo hono koloa ko e fala ʻaofi ʻaki mo hono fuatanga. ʻOku ʻi ai pē mo hono kato teuteu mo hono ngaahi fana nivi pālangi. ʻOku hiki ia kia Katoa ki Kenipela. Come on, everybody. Come on, everybody. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa kitautolu ʻoku tau ʻi heni ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa fakalāngilangi heni ʻoku mau loto fiefia ke foaki, ko e fiefia pē heʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, ke fakaʻilongaʻi mo fakahoungaʻi hoʻomou ʻi heni. ʻOku ʻi ai ʻa e koloa ʻa e fāmili ʻeiki ʻo Siosifa Kalonihea. ʻOku ʻi ai mo e koloa ʻa e fāmili ʻeiki ʻo Sasa Kalonihea. ʻOku foaki ia kia Sauiafā Likio. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e koloa ʻo e punake, Matelita Fatumu Toefoki Malungahu. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻaʻofa ko e houngaʻia ʻa e fefine ʻo e ʻaho ʻe heʻetau kau fakataha mo e kau faifekau mo e takimuʻa lotu ko eni he ʻaho ni, Doctor Fotu Mokofisi. ʻOku ʻi ai hono monomono mo e sila. Reverend Keio Falevai, ʻoku ʻi ai hono monomono mo e sila. Reverend Kealoha ʻAho, ʻoku ʻi ai hono monomono mo e sila. Hoko, Reverend Vea ʻAho. ʻi ai hono monomono mo e sila. Reverend Veaʻaho. Palesiteni Siteiki, ko Palesiteni Viliami Faʻaui. ʻOku ʻi ai hono monomono mo e sila. Mo Pīsope Siaki Vailea. ʻOku ʻi ai hono monomono mo e sila. Pea mo Reverend Silala Vea, ʻoku ʻi ai hono monomono mo e sila. Ko e mau lava atu ia mei he fanga faʻē ʻo Aisha, Jemima Nazia. ʻOku mau maʻu ha ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō hoʻomou kei meʻa heni ke tau kaungā kau fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he ngaahi faʻē, ngaahi kui ʻa Aisha, ʻi hono fakahoko ʻa e fatongia mo e ouau ʻo e keke, pea pehē foki hono ngaahi koloa, pea mo hono ngaahi sila. Fakamālō lahi atu. Fakamālō atu Tonga Fuesia, pehē foki he Faifekau Pule ʻi hoʻomo kei angalelei ka mo kei meʻa heni ke tau kaungā kau fakataha mo kitautolu ke fakaʻosiʻosi ʻa e ouau ʻo e taʻu 21 ʻo Aisha. ʻI he lolotonga ni ʻoku lava atu ʻa e konga lahi ʻi heʻetau polokalama, ʻa ia ko e hoko atu ʻi he polokalama ko eni, ʻi he hoko atu ko eni, ko ʻetau ngaahi tauʻolunga ia mo ʻetau ngaahi fakafiefia. Pea ʻoku lava atu ʻa e fefine ʻo e ʻaho ʻo teuteu mai, ʻa ia ko e ʻuluaki tauʻolunga, ʻe ʻuluaki fakahoko pē ia ʻe he fefine ʻo e ʻaho, ʻa e ʻuluaki tauʻolunga ʻo e efiafi ni. Pea tau toki hokohoko atu, toki fakahoko mai pē, kapau ʻe ʻi ai haʻo tauʻolunga, pe ko haʻo māfana, pea toki fakahoko mai pē ke ke lava mai pē ʻo fakahoko atu. Ka lolotonga ni, maʻu māmālie pē ʻo meʻatokoni, ʻoku kei toe lahi pē ʻa e meʻatokoni ke fou mai pea mei Peito. Tātā pē fasi ʻe he DJ, ke tau fakamāmāfana ki ai lolotonga ko ia ʻoku tau tatali ki he fefine birthday ke haʻu ʻo kamata ʻa ʻetau fakafiefia ʻi he ʻaho ni. Mālō. fakahoko vave atu pē eni. Ko e kiʻi fatongia eni ne taʻomia, kātaki pē. Ko e kiʻi fatongia ne taʻomia, ko e fakaʻosi e fatongia, ko e mou meʻa mai pē ki he foʻi poko ko eni ʻoku tangutu atu ko eni muʻa ko eni, Tolipea Foki Vailea. Tuku pē ke tuʻu ʻo taʻataʻalo atu kiate kimoutolu. Ko hono vala, ko e 744, pea ko mo e ngatu. ʻOku foaki ia pea mo e tama hono mehikitanga ko Vaitohi Palu, pea pehē ki hono sila. Pasipasi ki ai. Lava atu Toli. Mālō. ʻIo, ʻale tau fai pasi ʻa tautolu. Tuku muʻa kia Silala ke fakahoko atu ʻa e kiʻi lea ko eni pea mei he. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole pē muʻa ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu. Fakamolemole ange au, ko e tuʻunga ū au ʻi he taʻahine birthday. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Konnichiwa. Ni hao ma. Ni sai pula vinaka. Mālō lelei, kia ora, kia orana. Здравствуйте. And this is the day the Lord has made. We should rejoice and be glad in that. Ko e ʻaho ni naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia ai. Pea ko ʻetau haka ʻi he langi kuo tau, pā taha he lā kuo tuʻu. Kole pē muʻa ke hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono muʻaki. Pea ko e ʻaho ko eni, ʻe taʻahine ʻAisa, according to the scriptures, Psalm 133, how good and pleasant when the brethren gather together in unity. Vakai ko hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa, ʻo fakataha e kāinga ʻi he feʻofoʻofani. ʻOku fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e lea kau Siaina, whenever they see something, aya, ding dong, toyo, lao she hao. ʻE fakaofo kotoa pē malaʻe ʻakatēmia, ʻoku ou ʻohovale au ia ʻi he foʻi tolu ʻi he faʻehuki. Naʻa ku pehē au kāinga ko e kau maki, tau ki he Kilisimasi, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu heni ki he faʻehuki. ʻE tonu ke toe ko au te hū ni, ko e fakamālō lahi kia koe Toli, mo e toko tolu. Pea ʻaho eni ʻoku tau tui ʻe kāinga, ko e foaki, ko e meʻaʻofa ʻa e taʻahine birthday ʻa ko eni tau kau fakataha ʻi hono langilangi, pea tau fiefia. Kapau ʻoku futefute foʻi maka ʻi tuʻa, mo e laʻi kelekele, mo e laʻi tēpile, pea ko hai ʻoku taʻefiefia. Pea ko e ʻaho fakafiefia mo fakakoloa ki he Laumālie Pule Vahefonua. Mālō muʻa siʻi ʻaumaki e fatongia ko eni, ki he Laumālie pē Fuesia. Pea pehē foki kia Toketā, kia Mokofisi. Fakamālō lahi ʻe kāinga, ʻo fakafiefia maʻu pē. He ko e ʻulungaanga faka-Tonga pea naʻe mokoi ʻa Tupou ke tau lotu. Pea naʻe mokoi ʻa Tupou ke tau ako. Pea naʻe mokoi ʻa Tupou ke tau fakalakalaka. Pea naʻe mokoi ʻa Tupou ke tau tauʻatāina. Pea naʻe mokoi ʻa Tupou ʻuluaki ke tau tauʻatāina pea tauhi ʻetau tufa holo. ʻE kāinga, ʻoku tau kei moʻui kotoa pē ki he fale ʻo Tupou. Tau fiefia ʻaho ko eni. Tau pātapata fiefia ʻi he kātoanga ʻaho ko eni. ʻOku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ko hai e kiʻi motuʻa ʻoku lea. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kiʻi taʻahine. Ko e maku e fuofua papitaiso ia ʻaho 9 ʻo Mē taʻu 1833 ko Paul, pea mei Muitoa mo Haʻano. Pea ko siʻi kāinga Sāmoa mo sikosiko e taʻahine ko ena ko Uini, ko e fakaʻofoʻofa ia ko e hinga ia ha ko ngana tatafu ia naʻe hake ʻi Haʻano. Pea ngana ʻeiki leva naʻe ui hia, pea ko e ui heni e ongo haʻangana. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu he houa ko eni MC, mālō pē te mau faingamālie. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō ʻaupito Silala ʻi he lea mālie kuo fakahoko. Pea kuo tau ofi atu mālie ʻetau. Lolotonga ʻa hono fakahoko mai ʻa e vala e fefine birthday, tuku pē muʻa ke u fakahoko atu eni, fekauʻaki pea mo e tauʻolunga ko eni, pea tau lava mai ʻa e taha ʻi he ngaahi kui ʻo fakahoko atu ʻa e, ko ka ʻai fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e fefine birthday. We've now come to the final part of our program, the entertainment. So get ready to enjoy some wonderful performances prepared in honor of Aisha's 21st birthday. Feel free to relax, clap along, cheer, and enjoy this special time as we continue to celebrate together. So the very first performance of the evening will be performed by the birthday girl herself, Miss Aisha Jemima Nasir. Aisha's tauʻolunga, it is a solo dance. Aisha will perform a solo dance for us. So solo dances are often performed at special occasions, such as birthdays, especially 21st, weddings, and important community events. Performing shows honor to family, guests, or chiefs. A solo dancer is expected to demonstrate grace and humility and respect through movements. For women, it highlights beauty and purity. The act of dancing connects the performer to their ancestors and community values. So this song, Aisha's Fasi Tauʻolunga, was lovingly and specifically composed for Aisha to mark the special milestone of her 21st birthday. The lyrics speak of God's grace, reminding her that every step of her journey has been guided by Him. It shares how she continues to glorify her Savior, while her youth fellowship stands beside her, encouraging her in her spiritual journey. The song also embraces her cultural roots, making it a true reflection of who she is, both in spirit and in heritage. The song was written and choreographed by Matelita Fatumulemantoi Foki and was composed by Katoa ki Kenipela. The singing group, Fofoʻanga Kenipela, te nau hivaʻi atu ʻa e Fasi Tauʻolunga ʻo Aisha. Please welcome Aisha Jemima Nasir with a round of applause. Pasipasi mai. Te u fakatulou atu mo houʻeiki mo e haʻofanga. Kau hūfanga atu, fakafetaʻi, toe fakafetaʻi. Ko e fakahoko ʻo e ʻaho, ko e ʻaho ni ia, ko e Māfimafi pē. Pea ʻoku ou hākailangitau ai ʻa e vao masalu ngāue mei he funga fonua pea mo e Mapu ʻa Vaea. ʻOku ou ʻi heni mo e fefine ʻo e ʻaho, ko e kiʻi muli ki he lolo pāongo, Taʻanea. Mapu ʻa Vaea, Houma. ʻIsa, ʻe ngalo ʻafē ʻa e kolotau ʻo Hule. Pākisitani mo Senelahi. Tuku muʻa ke u tuli haka ʻi he paenga ni he ʻaho ni. Ko e tuli haka ʻi he fakafetaʻi mo e fakafetaʻi ki he langi. ʻI he tākituʻa mo tākifanga ʻa e tauhi ʻofa ʻa Kalaisi maʻa e taʻahine ʻo e ʻaho. Fakamolemole atu. Fakamolemole pē muʻa. Kae tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi fakahounga. Kole atu ki he kui ko eni ko Luʻisa Fala mei he lolo pāongo Taʻanea ke meʻa mai, Luʻisa Fala Kalonihea, ke meʻa mai muʻa ki muʻa. Toe kole atu pē muʻa ki he kui mei he ʻIkale, Taʻahine Pai Masani. Meʻa mai Sīnia Uesi, kae fai hoku fatongia. Kole atu pē ke mo kiʻi meʻa mai ki muʻa ni. Tiulipe Loketi, meʻa mai muʻa ki he taʻahine tauʻolunga. Lava mai ki muʻa kātaki. Kole atu muʻa kia Sīlia Uesi. Kātaki Tiulipe. Hui ange muʻa ʻa e tekiteki ʻo ʻAisa. ʻO foaki ia maʻa e kui ko eni ko Luʻisa Fala Kalonihea. Ko siʻene kakau mai mei he lolo ke fakaaʻu mai ʻene ʻofa. Ko e kiʻi kāpeti faliki ʻo ʻAisa. ʻOku ou kole fakamolemole ke fakaaʻu ia maʻa e taʻahine mei he ʻIkale. Ko e ʻuhinga ko ʻeku fakahounga hoʻomo lava mai ke tau kātoangaʻi fiefia hotau mokopuna. ʻOku ou tatau atu, tuʻa ʻofa atu, mālō. Mālō. Tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko e faʻu mo e fakahaka ko Matelita Fatumotoefoki. Fakafasi kātoa ki Kenipela. Ka ko e kau tā meʻa ʻo e ʻaho, ko e fofoʻanga Kenipela. Mo meʻa mai ki ai. Mālō. Teuteu. Pulou. Ke mou fakafanongo kau talanoa, ʻi he laʻā mo hoku faʻunga. ʻO soto kahoa, ʻa e moʻui talangofua. Kātaki tukuange pē muʻa e ʻuluaki takai ʻo e tauʻolunga ke tau mamata atu ki ai. Meʻa atu e houʻeiki pea pehē foki e faifekau pule pea mo e kau fakaafe. ʻE toki toe tā tuʻo ua, ka tau toki lava atu leva ka ʻoku ʻi ai ha ʻofa ʻoku toki fakapale ʻa e fefine tauʻolunga, mālō ʻaupito. Mo hoku founga, ko soto kahoa, moʻui talangofua. Tapuanga ē, monūʻia. ʻAtā pē fakapale. Mālō. Mālō, hangē pē ko ia ko e Fakavaʻa atu ʻanenai ange. Ko e tā eni ke fai ai ʻa e fakapale kapau ʻoku ke fie fakapale. Mālō. tauʻolunga, ko e fefine birthday ʻo e ʻaho, ʻe lava tauʻolunga hono ʻuluaki, ka tau hoko atu ai pē ki he ngaahi tauʻolunga ʻoku hokohoko mai. ʻO kātaki, tau hokohoko pē, teʻeki ke tau toe fetaliaki, ko e ngāue pē ʻetau taimi, tau ʻosi pē ʻi he 11 ʻi he pō ni. Pea, fai ai pē ki hoʻo aʻu mai, hoʻo aʻu mai pē ko e. Ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e ngaahi tuofāfine ʻo Sipa Kalonimea. Kole ke u funga atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi kamataʻaki ʻi he tangataʻeiki faifekau, kae ʻatā muʻa mo finemotuʻa Tuʻani ke totongia e fatongia ʻo Kaisi pea mo Riana kia ʻAisa ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ne ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, ʻio, ʻoku tolonga taʻengata ʻene ngaahi ʻaloʻofa. ʻOku tau fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai, lava ke tau toe fakatahataha ʻo fakamoʻoni ki he tauhi haohaoa kuo fai maʻa ʻAisa ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou puke ʻa e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu Taʻahine Sasa, kae ʻumaʻā Silia pea mo e fāmili ʻo Sasa, ʻi he fakakau ʻa e hingoa ʻo Kalisi ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku hounga. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka ʻoku siʻi siosio mai pē mo e fakaʻamu ke ʻi heni mai ʻi he kātoanga ʻo e birthday ʻo ʻAisa. Ko Sifa foki ʻoku tokotaha pē, pea mo e tokoua fefine. Pea ko e ʻuluaki mokopuna ʻene maʻu ongo mātuʻa, ʻa e tamasiʻi ko Siosifa. ʻAisa, heʻikai te u lau koloa, he ko e masiva au. Fakaʻamu mai ʻe au, tau maʻu e fetuʻu ke fakahounga atu ʻa e mau ʻofa ʻiate koe. ʻOku ʻikai te u lau ko ha kehe koe. Ko e ʻofefine fakaʻofoʻofa koe ʻo Sifa, pea ʻoku mau lau monū ai he ʻaho ni. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻa Kalisi Liekina Kalonihea Tafea, ʻoku ou kole atu ʻAisa, kae lava ha kapa inu ia ʻi hoʻo pulukamu pē ke ʻai ʻaki. Ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga, fakamolemole, ʻikai feʻunga ia mo fale, ka ke ka toki meʻa atu ki matātahi, toki folahi e kiʻi veve ko eni. Ko e kaunanga ʻoku ne fai e tauʻolunga he efiafi ni, ko e mokopuna eni ʻo e mehikitanga ʻo Sifa. Pea ʻoku mau fakamālō atu fāmili ʻi hoʻomou ʻofa ʻia Siosifa. Neongo pē ʻene mata faikehe, ka ʻoku mou pule pē. He ʻoku ou sio he ʻaho ni, ʻoku pule pē mei he fāmili ʻo e faʻē mo e tamai mo e valevale mo e vaivai. Ka ʻoku ou siʻi ʻofa heʻeku tama. Ko au, ko e siʻisiʻi au ʻi he faʻē ʻa Sifa. Pea ʻoku ou kole atu, ʻAisa, fakamolemole, haʻu ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki. Ka ʻoku moʻua ʻAisa Sasa. ʻOku ʻi hena Sasa kātaki hake, fakamolemole, ʻo toʻo e teitei kae ʻatā e taʻunga. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō ʻaupito Grace ʻEa, pea pehē foki ki he fāmili ʻo Sifa, fāmili ʻo ʻEiki Sifa, ʻi he tauʻolunga maʻake pea mo e tauʻolunga fakafiefia ʻi he kaungā kau ʻi loto. Kātoa ngaahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, fai mai e kaunanga ko ʻAisea 21. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni, ko e fakalea atu pē ki he kaunanga ko eni, mou hokohoko mai pē, kātaki fakamolemole, ko kinautolu te nau fakalea ʻa e tauʻolunga, lava mai ko ē ki heni ki he veʻe maika, kae takai hake e kau escort ia ʻi loto fale hē, ka ke lava mai ko ē ki he taʻataʻa ʻa kitaua ʻi heni, kae lava ke hoko atu ʻa hoʻo tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Ko e ke u hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai e kiʻi fatongia ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, te u fakahoko atu pē ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni naʻe ʻeke. Ko hoku hingoa ko Taiana Tāfolo Taʻiloa. Ko ʻeku faʻē ko Kaukiono. Lahi ia ʻi he fineʻeiki naʻe tangutu mei muʻa, siʻisiʻi ia heʻeku faʻē. Pea ko e kiʻi puipuituʻa pē ʻeku fiefia he ʻaho ni mo e kiʻi fāmili. Kia ʻAnitelū, kae ʻumaʻā Safa. Kuo mou laveʻi pē ʻa e tūkunga naʻe ʻi ai ʻa e ongo, ʻa e kiʻi fāmili ko eni. Ka ko ʻeku faʻē, ko e fefine ngaahi pusiaki. Pea ko Heamoni, tangataʻeiki ʻa Sasa pea mo ʻAnitelū, ʻoku lahi ʻeku tangataʻeiki, ʻa ʻeku kui, tangataʻeiki ʻa Kaukiono, ʻeku fineʻeiki ʻia Uesi. Pea naʻa mau nofo kaungāʻapi pē. Ka ko e pusiaki ko eni, naʻe toko fā e pusiaki ʻa e fineʻeiki naʻa mau tupu ai. Naʻe lahi ʻa Heamoni, hoko ai e finemotuʻa ʻoku ʻi ʻAmelika ko Kaukiono Leka, hoko ai ʻa Sitīveni, pea u siʻisiʻi au. Pea ʻosi kotoa e ngaahi pusiaki ko eni heʻenau foki ki heʻenau mātuʻa, ka ko au pē eni, ne u nofo mo e ongo mātuʻa ʻo aʻu ki he taimi kuo na hiki atu ai. Fakamālō atu Sīlia, hoʻo manatu ki faʻitoka. Fakalave ai pē au pea mo ʻeku kiʻi fānau. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fakalaulaunoa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻuʻanga ʻeku tauʻolunga, he ko e tuʻa au. ʻOku ʻi ai pē kiʻi laʻi loʻakau heni, mo e kiʻi laʻi tutu, ʻoku ou foaki atu ia kia Sīlia, number one. Lōketi. ʻA ia ko e ʻalu pē, ʻoku tuʻunga ʻomai ongo Sīlia. Ka tau one mo e two. Foaki atu pē Sīlia, langolango ʻaki haʻo fatongia. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi tekiteki ʻeku tauʻolunga, ko e kiʻi tola pē taha, ʻoku ou kole atu ki he taʻahine birthday. ʻOatu pē muʻa ena ʻaonga kiate koe, ke maʻu ai ʻa haʻo kiʻi kapa inu. Pea u kole atu ki heʻeku fisi ngāue, tamasiʻi ko Fīnau Taʻiloa, mo e fānau ke mou meʻa hake ki loto, mou lele hake, ʻo lele meʻa hake ki loto, kaungā kae tā mai ʻemau fasi. Pea, ʻUtulangivaka, mou pē. Ko e Neputuno ko ē, ko e hā? Ko e faʻahinga fasi pē, ko e fasi eni ia. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, kiʻi finemotuʻa tauʻolunga, ko hoku kiʻi mokopuna. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻo e fonua ni. Pea ka ʻalu kalate ʻa punopuna ʻakaʻaka, ko e Tonga pē ia ʻa e kau ʻapaʻo. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. Mālō. Nepituno fai ho malelenga kuo fanongo he tala maheʻa. Ka ne kolosi ʻa e ʻEkueta ʻe hau tui fakaleveleva. Nepituno fai ho malelenga kuo fanongo. ʻIo, mālō. Te u toe fakatulou atu. ʻEiki Sia ʻe haofanga. Kae fai e fakananivi ko eni he efiafi ko eni, ko e fakatuʻupakē. Ko e siʻisiʻi au ʻi he kui ʻa ʻAisea Sīlia. Ko Meleane au. Talu e tupu ʻa ʻAisa, mo ʻeku manumanuʻia ʻi he natula ʻo ʻAisa, ʻi heʻeku ʻeva atu ki Kenipela. Moʻui lotu. Kae kehe, kuo fakaaʻu mai he efiafi ko eni, Taʻahine Sasa, pea pehē kia Sosifa. Ko hoku ʻaonga pē eni. Ko hoku mokopuna eni, ko hoku mokopuna lahi, ko hoku kiʻi ʻofefine lahi, ko e ui pea lī ki ai ʻe Lātūfuipeka ʻa e Laʻiloakau. Ko ʻeku toki sio eni ʻi he tauʻolunga hoku mokopuna. ʻAisa, sorry atu. Kātaki ʻo lava atu. Take the money and put it on the side for your ice cream. Ko e anga ia ʻetau meʻa ʻoku pehē. Māfana. Ke ʻoua naʻa pehē ʻoku tala ai hotau masiva. Ko e ʻosi taha pē eni mei he Mapu ʻa Vaea, Hala Mangaono. Tā mai e fasi e kiʻi finemotuʻa. Ko ia pē, mālō. Ko e fefine ʻoku mohuʻanga. ʻO ka pōpōʻuli pea manamana, ka toki fai leva hano anga. Ko e liliu fefine, liliu tangata. Ko e tēvolo fakapotopotogatā. ʻOku fele hono ngāue hala, he ko e fefine fita. Hala talahele hono founga, hala Haʻanofu hono ʻevaʻanga, hala Punalei hono lataʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e fuʻu ʻi Vavaʻu, ʻoku ne kumi ha taha ke na pō faʻala. He ko e tēvolo ni ko e heʻanga. Te u fakatulou atu. ʻIkai ke u toe fakakakato e ngaahi fakatulou, kuo lava ia ʻe he faʻahinga naʻe muʻa ʻiate au. Kole ke u hao atu hē, kae fakahoko e kiʻi fatongia ko eni, ko e kiʻi taʻalunga eni ʻa e kiʻi motuʻa faʻētangata ʻa ʻAisa. Kātaki Toli pea mo Toli ʻo fai ʻeku puʻi, kuo u lea kia moua, fai mo ʻomai ʻo fofola e fala. Pea mo e ngaahi meʻa ko ia. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, mo e kiʻi motuʻa faʻē huki kiʻi tuongaʻane ʻo Sasa, taha e ngaahi tuongaʻane ʻo Sasa ko ʻAnitelū King Uesi. Folahi fakalelei, pea ko e ki he fānau ʻa Kaukiono, pea pehē feʻunga, ko ia, Taʻahine Taiana, kau Mafi, fānau ʻa Tupou Pulupuna. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu, tuku pē muʻa ke u fakananivi atu, mālō e lava mai, Taʻahine Mafi kae ʻumaʻā ʻa e ʻofefine ʻo Kaukiono Taiana, mo e fakalangilangi ʻoku fai. Kole pē muʻa ke u kole ki he kiʻi taʻahine ʻoku ʻoʻona ʻa ʻAisa. Kātaki ʻAisa. Get up and get the money. Huʻi ange e tekiteki ʻo e ngaahi kiʻi tamaiki ko eni. Ko e kiʻi taʻahine lahi. Ko e fakahingoa pē ia ki hono meʻi tangata Sasa, ko Misi. Pea ko e kiʻi taʻahine siʻisiʻi, ko Sisilia, ʻo Silia pē ʻo ui kiate au. Pea ko e ongo pālangi foki, ka ʻoku ou kole atu toʻo muʻa e tuʻunga ʻo e ongo kiʻi tamaiki, Taiana, kātaki mai ʻo toʻo e ko fē ʻa Mafi, mahalo ʻoku ʻikai te ne ʻi heni, ko fē ʻa Taiana ke takai atu e kiʻi pulupulu ʻo e ongo kiʻi tamaiki ʻo ʻave kia Taiana, ko e ʻofefine ia ʻo Kaukiono, ʻa e finemotuʻa, ko e mehikitanga ia ʻo Sasa mo ʻAnitelū. ʻIkai ha meʻa ia ʻe maʻu. Fakamālō atu hoʻomou taupili mo e tokangaʻi mai ʻa e ongo kiʻi tamaiki ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, kae tuku pē muʻa ke na kiʻi kailao, he ko e kiʻi tamaiki ko eni ko ʻena toki tauʻolunga eni. Pea naʻa na ako pē naua ia naua he sio pē ki he YouTube, pea kuo na fuʻu lalahi, ka tau hoko atu he ʻoku lahi e ngaahi tauʻolunga. Tuʻa ʻofa atu. Pepito no fai ho malelenga kuo fanongo he tala maheʻa. Ka ne kolosi ʻa e ʻEkueta ʻe hau tui fakaleveleva. Ka ne kolosi ʻa e ʻEkueta ʻe hau tui fakaleveleva. Ko e Siufa kahakonoa, ʻa e taulua tavekioma. Kumi ki he ʻapi moana ʻo e matakali Polinisia. He toetoe, kae fēfē, ko e hā kae langi tauanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo topotopo ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. Mapola he Pasifiki Saute, hono ʻotu motu ne nau ʻave, ka ne fakakū pea ne fē, kalauni sōvale ni ne afe. He matangi fakatete, pea mo e ʻea ʻo e vaha mohe. He ko e ʻafenga fakameite, ngataʻanga ʻo e manu Tama ko Tangita ko e paʻe, ʻoku kei tuʻu mo e lau pē. Kuo lahi ʻa e folau mole, he tau te fua ʻa Niu mo Tuʻuʻe. Ko fakamoʻoni he ʻaho ko ē, ʻa e tepi fakangali fefine. Ke toe toe, kae fēfē, ko e hā kae langi tau ʻa ē. ʻOfa ke tolonga ʻo topotopo ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. Ke toe toe, kae fēfē, ko e hā kae langi tau ʻa ē. ʻOfa ke tolonga ʻo topotopo ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. ʻOfa ke tolonga ʻo topotopo ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. Mālō ʻaupito ʻa e ngaahi fakafiefia mālie ʻo e efiafi ni ka tau hoko atu ki heʻetau tauʻolunga hoko. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Kole ke u tala mo kāpui ʻa e aoaotala ʻo e ʻaho ki he ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie. Fakafetaʻi, ko ʻene ʻofa tuli mai, ʻoku hāsino ʻi he kātoanga ʻoku tau ʻi heni ai. Happy birthday atu Taʻahine ʻAisa Simaima. Ko e ʻofa tuli mai ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau. ʻO tau ʻi heni fakatahatahaʻi e fāmili tamai, fāmili faʻē, ngaahi maheni, kaungāmeʻa. God bless you. Telia naʻa ʻeke ia ko hai e kiʻi finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ni. Ko e kui ʻa Sasa, faʻē ʻa ʻAisa. Ko e tuongaʻane ʻeku fineʻeiki. Mei he kolotau ko Hule. Fuʻu heilala ko Tapungatata. Pea pehē ki he fungaʻone taka, vai ko Siumoheu. Pea pehē ki ʻUiha. Mei Leulumoega, Haʻamoa ʻApia. ʻO e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Sauia Fasalofa Likio. Sasa, ʻuma lahi atu ki ho fofonga mo faʻē, ʻuma hoʻo ʻapaʻanga, mo e toenga hoʻomo fānau pele. Silia, mālō hoku fakaafeʻi, mo e manatu ki faʻitoka. Fakafetaʻi, tau tala kātoanga pē ki langi, ke tau haʻo heʻene kelesi. Tau taʻimālie ai. ʻOfa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku tau ʻahia ʻa e fakameʻite ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻĒmeni. Mālō Sauiafā e māfana. DJ. Ka hili pē ko eni, hokohoko atu ai pē ʻetau ʻo toe mo. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, kau pē au he kakala. Fala mo hokoi ko ho tokaʻanga, Senileta ko Sialetafa. Lele pusi ʻa fefanga, naʻe hopoʻi ʻAlo ki Haʻafata. ʻE Senio hoʻo kaloni manga, he ko e fefine ʻo e taulanga. ʻE Siuʻilikutapu ke mei temu, ʻa ke ke saliote ʻi hoku, maketa ʻeveʻeva ʻi he hala, puna ʻo toli ho sisitau ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga, naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali koa e tuku hua he ko e fefine mei loto Muʻa. Songo e tauʻatāina, ke ongona ʻe he ʻotu kinekina. Halatoa ongo mo e fahina, ʻoku tapa ai e safaia. Ko e faʻuʻanga ia e ʻuhinga, ka ta hola naʻa lau ko e hia. Pea tau teanoa ai kita, ʻe Tonga ʻeiki mo e funga sia. Hangai tokelau ke kaila, fefine Vavaʻu ʻilo ʻe he tika. ʻE Siuʻilikutapu ke mei temu, ʻa ke ke saliote ʻi hoku, maketa ʻeveʻeva ʻi he hala, puna ʻo toli ho sisitau ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga, naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali koa e tuku hua he ko e fefine mei loto Muʻa. Siuʻilikutapu ke mei temu, ʻa ke ke saliote ʻi hoku, maketa ʻeveʻeva ʻi he hala, puna ʻo toli ho sisitau ʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga, naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali koa e tuku hua he ko e fefine. Hey everybody, how's everybody going tonight? I hope everyone's enjoying themselves. I'll try and talk in Tongan. Mālō e fāmili, ko hoku hingoa ko ʻAlipate Loketi. I'm Sasa's oldest brother and Aisha's uncle. Favorite uncle. That's right, Aisha? Just on behalf of my girls, I have three girls. The small one in the front here is Nomaleka. The tall one over there is Sasa. She's named after Aisha's mum. And the other little one there is Isabel. So these are my three girls. Just on behalf of them, Aisha, as your cousins, they want to show off their dancing skills. My girls, they haven't actually danced before, so they're actually learning how to Tongan dance. So I hope you enjoy this. And yeah, just on behalf of them, for your birthday today, they want to show their Tongan skills. So thank you very much. Yeah, and we'll play the song. Mālō Pate. Fakatulou atu mo e haʻofanga ʻEiki ni. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fakatapua, kae ʻatā ke fai atu e kiʻi tāʻolunga e kiʻi tehina siʻisiʻi ʻo Sasa, ka ko e kiʻi tehina pē ʻo Aisha. Ko e Kole atu Aisha ke ke kātaki ʻo toʻo atu e tekiteki ʻo Maikalisa mo Junior. Aisha? Mālō. Hi everyone, I'm Callum Hayden, the testing manager for Hayden Health and Safety. I've been working in the industry now for over a decade. And Fakatulou atu kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Fakamolemole pē kau hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi kimuʻa, kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga Mafi Pulupuna pe ko Mafi Tā. Aisha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa Mafi ʻe maʻu maʻa koe he ʻaho ni, ko e kiʻi sēniti pē ke lava ʻaki ʻa e kiʻi foʻi kouki. Ka ʻoku ou Mau fakamonūʻia atu ho taʻu 21, ʻofa pē ki he ʻOtua ke ne tāpuekina koe ʻi ho ngaahi palani kotoa pē. Ka ko e kiʻi meʻa pē taha ʻoku ou fakahoko atu, ʻoku kiʻi lahilahi pē mapu ko Vaea kae siʻi ngalo e Matahangale mo e kolotau ko Hule. Ka neongo ia ʻoku mau fiefia ʻi he lava mai e tuongaʻane ko eni ko Heamoni pea pehē kia Sīlia mei he fonua lahi ʻo tau kaungā kau. Kole atu ki he taʻahine tauʻolunga ke lava mai ki loto, fakamolemole. Naomi. Ia koa. Ko e mokopuna pē eni ʻo Mafi ʻoku ne fakahoko atu e tauʻolunga, mālō ʻaupito. Thank you. Mālō lolotonga ʻetau tali ki he fasi mo kātaki. Kuo vave pē ʻetau taimi, tau ngata pē ʻi he 11, mahalo ko e ʻosi 18 eni pea mei he 10. Fakavavevave mai pē ʻetau ngaahi tauʻolunga, toe lea ʻe ua pea tau ʻosi. Ko e ngata pē ko ʻetau taimi, mālō. Uisa te ulunga, uisa te ulunga ki he vunga mo e afi ʻo falalaʻi e hauhau, ala manoni, ala manoni. ʻE pefi e tangata, ʻe pefi e tangata he ngāue mo tuli matangi, toli kiʻi ala mai te hota. Hello. ʻApi masani. Kau e vange, kau e vange ki he vai ʻo lelea. Tala maheʻa ʻa hono ngangatu koula, ngangatu koula. Mapaki pē fā, mapaki pē fā, ka ʻoku kei ʻalaha. Tulaʻanga ia ʻi he hoholoʻanga e laʻā. Tapu mo Vavaʻu, tapu mo Vavaʻu, tapu mo Vavaʻu, ko e lolo ʻa Halaevalu. Funga ʻo Metale, te ulunga fakatalotalo. Pe ko e tupe taiʻi ki he pā ngangalo. All right. Kole pē ke u fakamalumalu atu. ʻOfa e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he momeniti ko eni. Ko e ʻilo ʻoku ʻapiʻapi e taimi. But I want to do this special thing for you, Aisa. Ko hoku hingoa ko Tolipeafoki Vailea. Mahalo mou lava pē ʻo meaʻi he ope ʻeku hanga malangaʻi e folofola ai. Pea ne mau fānau ʻe toko 11. Pea ne toko ono tangata, nima fefine. Teʻeki ke mālōlō ha fefine. Mālōlō e tolu tangata, kei moʻui e toko tolu. Ko au ko e siʻisiʻi taha he fānau tangata, pea kapau naʻe moʻui ʻa Keila, is one of our favorites, uncle to Isa. But now Keila is going because he's a PATOA. I'm a too, you're my favorites. Sasa pea mo Sifa. Ko e kiʻi ʻofefine siʻisiʻi taha eni, naʻa ma lele mai mei Uelingatoni. Teʻeki ʻi ai ha meʻa ʻa e fānau ʻa Sīlia ʻi ʻAositelēlia ni, te u taʻe lele mai ki ai. Ko e misi hoku fāmili, ka ʻoku nofo ʻi Uelingatoni. Ko e fekau ki taʻahine haʻu, ke ta ō fakafofongaʻi ʻa e fānau tangata. ʻA Tikoni, Siua, Keila, Moala, Manu, pea mo au. Fasi ko eni, ʻoku ou akoʻi pē ki taʻahine fasi ko eni he weekend. Pea ʻoku fiefia ke ta ʻolunga. Pea ʻoku mau siʻi heni pea mo e uitou Mele, ko e hoa Keila, pehē ki he foha ʻo e tama lahi au, fakahingoa pē kia au ko Tolileka. Ko eni ʻoku ʻi muʻa ni. Isa, I want you to come and take the, ʻoku ou sio ki he fakapale mo e tuʻanga, ʻikai ke toe ʻai tuʻanga au ia. Te u tuʻanga pē au au, ka ko e Isa. Pea kapau kuo ʻi ai haʻo fakapale, mo ma fakapaleʻi au. Pate, taaʻi mai fasi, kae fakameʻite hoku kiʻi ʻofefine, he foʻi punake naʻe faʻu. ʻAho atu ko ē neongo ʻe ʻikai ke ta maheni, ko e fakaʻamu ke moʻoni pē ʻeku misi. Tokua ʻoku ke pā mavava mo hoʻo talingi, ko e fakaʻamu ke moʻoni pē ʻeku misi. Tokua ʻoku na hiki suafi ko māhina ʻahoʻaho, ʻo palasi hifo ki siʻo loto. Pea ke ʻomai ʻo foaki mai ko hoʻo tōʻonga pō. Siʻeku misi ko e fakaʻamu ke hoko. Taʻahine malimali mai ko hoku ʻi hēvani, he ʻikai te u heliaki ka te ta loto ʻanai. Ke ʻilo ʻe Haʻa Taukei mo Haʻa Punake he faiva misi. Ko e fakaʻamu ke moʻoni pē ʻeku misi. Taʻahine malimali mai ko hoku ʻi hēvani, he ʻikai te u heliaki ka te ta loto ʻanai. Ke ʻilo ʻe Haʻa Taukei mo Haʻa Punake he faiva misi. Ko e fakaʻamu ke moʻoni pē ʻeku misi. Tokua ʻoku na hiki suafi ko māhina ʻahoʻaho, ʻo palasi hifo ki siʻo loto. Siʻoku loto ko e kaveinga hoʻo malimali fakapō. Siʻeku misi ko e fakaʻamu ke hoko. Tokua ʻoku folau pea u tafia ʻi he loloto. Pea u ongona ʻa e ui ʻa siʻo leʻo. Pea u siʻi atu ʻo hake he fanga ko mate ʻi he manako. Siʻeku misi ko e fakaʻamu ke hoko. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu naʻe ʻosi fai mei muʻa ni, kae ʻatā pē moʻoku ke u fakahoko e tauʻolunga ʻo e fanga siblings mo e ongo kui ʻo Sasa mei he ʻIkale. Ko ʻeku hingoa ko Faleʻaka Uesi Tofavaha, pea ʻoku ou maʻu hoa kia Pili Tofavaha mei Maʻufanga. Ko ʻeku ongo mātuʻa ko Heamoni Uesi, pea pehē foki kia Silia Fihaki Uesi. Aisha, we don't have much to give you today, but we come with all the love of Salote, Tevita, Sifa, and Eddie, who couldn't make it here today. But the main important part was making your grandpa here. When Aisha came to America, she always told her grandpa, "I need to see her on my 21st." And she'd always make him eat and go to the gym. So thank the Lord he's here today. And we love you so much, Aisha. Your humility, your love, and just who you are, it's just so beautiful, and we're so proud of you. We're always so proud of you. Pea ʻoku ʻoatu eni ʻa e fakamālō ki he ongo mātuʻa, Sasa, pea pehē foki kia Sifa. Ko e fasi tauʻolunga, ʻe tauʻolunga ʻa Neo ki ai, she's the youngest of us. Ko e fasi naʻe faʻu ʻa e mali ʻemau mehikitanga ko Viliami Taiese. Just a little background. Neo and Celia were lost in a hurricane in Tonga for 2 days. And they already called back to America and told Hamoni that they were, like, gone, passed away. But 2 days later, they were found in a little island, all because of the grace of God. And she danced this at her 21st. So we thank you for carrying on the traditions of purity till your 21st birthday. We don't have much, but just this little gift for you. Just a light gift. I'll hand it to you after this. And we just want to send our love to Sasa's family. ʻA e fāmili hono kotoa ʻa Sasa, heʻikai te u toe lau ha hingoa naʻa tō ha taha. But we're so grateful for you guys, and we love you all. And that's all we have to say, Aisha. Ko ia pē kiʻi lea, mālō. Ko eni? Mālō, mālō ʻaupito. Fakamālō atu Neo. Mālō e tauʻolunga mālie. Tau hoko atu ki he fakaʻosi eni ʻetau tauʻolunga, ʻe fai kiʻi tauʻolunga ʻa e fofoʻanga Kenipela, pea toki tātuku ʻaki ʻe he Siasi Kovinānite. Mālō. Kātaki Kenipela. Kātaki ko e taimi eni ʻo e fofoʻanga Kenipela, te nau fai atu ha kiʻi fakameʻite miniti ʻe taha. Mālō Muitoulo mo kātoa ki Kenipela. Lava e tauʻolunga ʻa e fofoʻanga Kenipela, ka tau hoko atu ko e tauʻolunga tāpuni eni ʻo ʻetau kātoanga fakafiefia ʻi he taʻu 21 ko eni ʻo e pō ni. Ko e tauʻolunga ʻa e Siasi Kovinānite, pea ʻe fakahoko atu e tauʻolunga ni ʻe kātoa ki Kenipela. Mālō. Mou kātaki pē kau malumalu atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki e polokalama ʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke puke e kiʻi faingamālie ko eni ke fakaefiʻefi atu e kiʻi fatongia ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku toe siʻi pē pea tau māvae. ʻE tuku muʻa ke fakaaʻu atu pē kiʻi fatongia ko eni. Koeʻuhi ko e faʻē ko eni ʻe birthday ʻaho ni. ʻE huituʻa ia e kiʻi fānau ko eni. Sasa, ʻoku mau ʻofa atu kia koe. Ki ha meʻa te mau maʻu. Mau fie tangata pē ngāue. Laveʻi pē ko e tōpili ʻoku ke fai he fānau. ʻOku fakaʻamu pē hoʻo kiʻi fānau pea mei Sikaina ke nau aʻu mai ke fai pē ha kiʻi fakameʻite. Neongo ʻemau veʻehala. ʻOku ʻi ai pē hoʻo kiʻi tehina eni. Naua naʻa na fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni. Pea te u ʻange pē kia naua ke na toki fakahoko atu. Mai pē ha kiʻi miniti pē ʻe tolu, mou kātaki Sene, mou meʻa hifo ki lalo. Talu hoʻomou tālunga ʻanenai mo e taʻeoli. Mou tau ki lalo, ka mou sio ki Kenipela ke meʻa ui ko e tauʻolunga. ʻIo. Talu hoʻomou tālunga ʻanenai mo e taʻeoli kātoa pē. Mou ō mai ʻo kiʻi meʻa ki lalo, Kae laka mai e fānau mei Kolomuʻa, ke mou sio he meʻa ko e taʻolunga. ʻIo. Pasi pē fatongia ki he ongo kaunanga ko eni, pea ʻe kau atu ai pē pea mo e siasi, he Siasi Kovinānite, he kiʻi taʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai ʻe he fānau. Hello, guys. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau aʻusia mai e houa fakakoloa ko eni. Aisha, this is what we've been busy doing. Your brothers and sisters in Christ have nothing to offer you. We pray and ask God to bless you abundantly in every area of your life. We love you so much. Please, I ask you, ke meʻa hake ʻo toʻo hoʻo tekiteki from all your sisters. Sikaina? Teu! Fū! ʻOlo pē ʻa e Teu! Fū! ʻIo, ʻio. Kole atu ki he kau mēmipa Siasi Kovinānite, mou lava mai ki loto. Toe siʻi pē ʻetau taimi. Teu. Fū! Ke tulou mo e lupe he taua, mo e laione ʻi malaʻe kula, ka halahalea kou hūfanga. Mālie. He kolosi he ʻakau fakalava. ʻAho ē ko e ʻaho. Ko e vale ia tama. ʻIo, ʻoto tuku ʻa ivi. Hali tamaiki. Ke lau ko pō mai mei Kolomuʻa. Sio ai sene. Mālie, mālie. ʻIo. Mālie, mālie. ʻOto tuku ʻa sēniti ke ke ʻalu mo ia ki homou ʻapi. ʻAlu e pō ni ko hotau ngataʻanga ai. Mālie tamaiki. Loto kuo kavea. ʻOua! ʻOua! Fiu kumi ʻa e hala ki he vai kau ʻaki, kau tafaʻaki. Lave ai ha ʻamanaki, he maumau na hoa. ʻIo. Fai ʻete ui ʻaki, loto kuo kavea. Mālie, mālie. Fiu kumi ʻa e hala ki he vai kau ʻaki, kau tafaʻaki. Lave ai ha ʻamanaki, he maumau na hoa. Ka toe fai pē. ʻOku fānau ʻe Tukuloto. ʻO te fakakaukau tā mīsini. Mālie. Mālie, mālie. ʻIo. Pē ʻa e Hauʻatea. Fakamālō atu he kiʻi faingamālie kuo ʻomi. Sasa, ko e kiʻi fānau ena. Fakaʻamu pē homau loto ke mau aʻu mai. Ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu. Mau ʻofa atu, ʻAisa kau ma Sasa, mo e kau sene kotoa pē mei heni, kau Motu FM, ʻa e kau faiva ke mau lele mai, ʻoua ʻe mā e talangi ki Kenipela. Ko e lelei kotoa, ʻoku haʻu mei Kolomuʻa, pea toki aʻu mai ki Senē ki heni. ʻOfa atu kia moutolu, leveleva e fakahoa, mālō. Mālō, mālō kātoa ki Kenipela. Tau hoko atu ki he lea ʻe ua fakaʻosi ʻo e ʻaho, ʻe meʻa atu ʻa e houʻeiki, ʻa e kiʻi miniti, pea toki lava mai ʻa e faifekau pule ʻo fai haʻane, pea tuku pea tau kelesi ai pē, kuo toe te hanga pē ʻetau taimi, mālō. Kole pē ke u tapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he kātoa Kenipela. Tapu ki he faifekau pule. Tapu ki he setuata. Tapu ki he fefine ʻoʻona ʻa e ʻaho ko eni, ʻa ʻAisa. Fai pē ha kiʻi lea nounou pē makatuʻunga he ʻaho ko eni. ʻAisa, first and foremost, I'd like to thank our greatly Heavenly Father for this blessing day. I'd also like to congratulate you for your 21st birthday. You have reached another milestone. 21st is just a quick reminder. God has been looking after and care for you for the past 21 years. And it's a great pleasure for yourself, seeing all the family members who are traveling from all afar to be part of these special occasions. And I hope that the Lord of Almighty will continue blessing you and care for you from now and beyond. Mau ʻofa atu kia koe. Mālō foki heni kia Sasa, kae ʻumaʻā foki ʻa Sifa. After all the hard work and preparations, all years, ʻoku mālō atu, mālō e fakalāngilangi, mālō e fakaikiiki. ʻAi pē pē Senē ʻoku tau hiki mai pē ACT and dominating this place. But that's how Canberra ACT, the population of Canberra, amongst the Tongan community, we love to gathering together and celebrating. Aʻu ki he putu pē ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki pē, mau, we all get together. Kae kehe ko e lea pē ia nounou e ʻaho ko eni, ke fakaʻau atu pē meiate au kae ʻumaʻā e kāingalotu, ʻe mau talamonū atu e hokosia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō foki ki he fāmili ʻo Sasa. Silia, mālō e ngāue. Mālō e ngāue lahi. Pea pehē ki he tafaʻaki tamai ʻa Sasa, pehē foki siʻi fāmili mei ʻo ʻAisa mei he. Salam alaikum. Alaikum salam. Al Zahmadi. Aha. Alhamdulillah. Al Mashahi. So marhaba. Yeah. Ko e kiʻi lea pē ia, pea fakaʻau atu ki he kau muli ko eni. ʻAi pē pehē ko e poto he lea. Ka ko e ʻatunga pē ia, ʻe lahi takai hilo mo ia kātoa Kenipela mo e kau haua e fofoʻanga. Pau ke tau ʻilo ʻe tautolu e ʻū lea kotoa pē mei he ngaahi meʻa. Okay? God be the glories, by the grace of God, He can honor the day. We leave all the glory and the honor for Him to honor that. Thank you so much. Loves you all. Mālō, mālō lahi ki he houʻeiki Fuesia Tupou pea mo e lea māfana kuo ʻosi hono fakahoko. Ko ʻetau lea fakaʻosi eni ʻe fakahoko atu ia ʻe he Faifekau Pule Vahefonua, Faifekau Koloti Maʻu, mālō. Fakatulou atu ki he houʻeiki, neongo e māʻuloloa e ʻaho, pehē ki he taʻahine faiʻaho e ʻaho ni, Sasa, kae ʻumaʻā e Sisilia, kae ʻumaʻā kinautolu mei Lolopaongo, kae ʻumaʻā e Sifa, pehē ki he fāmili. Pehē foki e fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau aʻusia mai e tōmui ʻo e fakalāngilangi kuo fai. Tui pē Simaima, kuo ʻosi taʻimālie ʻa e ngaahi akonaki pea mo e ngaahi lea, kae ʻumaʻā e ngaahi potu folofola kuo fakatoka, Toketā Fotu, kae ʻumaʻā e faifekau ʻIno Falevai, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē, pehē foki e faifekau pea mei ʻOfotokisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke kau he monū ia, ʻi ai e kau taulaʻeiki heni ke nau fai e talamonū kiate koe. Naʻe maʻu pē e fatongia ko eni, fakahoko mai pē faʻē, ʻe Sasa kiate au fuoloa ʻaupito pē. Pea u fehuʻi pē pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou lave ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Motuʻa ko eni fakalea ko eni ʻoku fakahohaʻa, ʻoku ʻikai ke u takai fala. Takai fala mai ʻa e taʻahine mei he funga fele ʻave kiate au. Pea ko e fakafetaʻi ia. Ko hoku hoa ko Fetongi, ko ʻene tamai ko Fine Hulukape Lasiki, pea ko ʻene faʻē ko ʻAna. Ko ʻene tuongaʻane ʻa e kui ko eni ʻa e fefine birthday. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻofa mai e fāmili. Nofo pē ʻo fakalau ʻa e ngaahi tāpuaki, Mapu ʻAvaea, kae ʻumaʻā ʻa e Matahangale, pea ʻoku tau kau kotoa pē he fiefia, kae ʻumaʻā e Lolopaonga, pehē kiate kinautolu kotoa ʻoku nau ʻi heni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e maka ko Pauline, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. Fakamālō atu ki he kakai ʻofa kotoa pē, kae ʻumaʻā e Potungāue Talavou, kātoa ki Penipela, kae ʻumaʻā e Fofoʻanga, mo kimoutolu kuo lava mai pea mei Kolomuʻa, ke tau kau fakataha pea mo e fāmili ʻi he fakahikihiki mo e fakalāngilangi. Tau tuku ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi ʻo e ʻaho ni ki he ʻOtua pē ia, pea ʻa tautolu pē ʻa e tāpuaki. Mau talamonū atu, ʻAisa, koeʻuhi ko e fononga ʻoku toe hoko atu hili e taʻu ʻe 21. Pea mau talamonū atu fakataha pea mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Fakalaulotoa ia, ko ho tauhi pē ʻa Sihova. Malu pea hao, pea ikuna ki he kahaʻu. Ko ia ʻoku tau kau kotoa pē he fakamālōʻia ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia ʻo e teu kuo fai ʻe he pule ʻo e fale ni kae ʻumaʻā hono kau ngāue, kae ʻumaʻā e poupou fai he ongo fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e sētuata pea mo e houʻeiki, nau meʻa mai pea mei Kenipela ke fai ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ni. Tau fakaʻosi pē ʻaki ʻetau hiva, ʻaki ʻa e himi 460, fai ʻaki ia ʻa ʻetau lotu pea mo e tatau ki he efiafi ko eni. Tau kau ke fakamālō. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua, ʻoku kau ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kau ai mo mautolu ʻi māmani ʻi he fakafetaʻi pea mo e hiki hoʻo ngeia lahi. Mau fakamālō atu he fakaikuna ʻa e ʻaho naʻe fakatoka pea mei muʻa. Mau ʻi heni pea mo e houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, pehē ki he fahu, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, pea mo e siasi, kae ʻumaʻā e maheni, kaungā ako, kaungā ngāue, pea mo e kaungā fetākinima ʻi he pilikimi ʻoku mau fai. Ke mau kau ʻi he fakafetaʻi, koeʻuhi ko e aʻusia e taʻu ʻe 21. Ko e fononga ia ʻoku lōloa ki homau mafai, ka ʻoku mau tekaki pē ki he tahaʻi tauhi. Fai ā mei langi na hoʻo fakamalumalu, pea tauhia ʻa hoʻo kaunanga, pea fakatofa ai pē ha hala ʻoku monūʻia. Tuku ke mau fononga ʻi he maluʻaki ʻo e pō, fai ai ʻa ʻemau fakalaulauloto koeʻuhi ko hono ngaahi folofola ʻi he ʻaho tapu na. ʻAofia kimautolu telia fili pe tuʻutāmaki. Tuku ke mau maʻu ʻa e mālōlō ʻo e pō, fai ai homau fakafoʻou, koeʻuhi pē ko e ʻaho tapu na. Tāpuekina ʻa e fefine birthday ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e ongo fāmili mo kimautolu. ʻAfio mai ā ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko ho kakai. Mau fai kotoa pē ʻa e lotu ni, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, toka ā hoʻomou ʻaloʻofa ʻia ʻAisa kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, pea fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Fakamālō atu Faifekau, kuo lava e kātoanga ʻo e efiafi ni ʻi hono tāpuakiʻi ʻo e kaunanga ko eni, pehē foki ki he tau kaungā maʻu meʻatokoni fakataha ko e fāmili pē taha. Ko eni lava ia, fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamālō atu ki he houʻeiki, tau, ko eni ʻe ʻosi pē kelesi ʻa e faifekau pea ko e patō ia ʻa e tahataha, tau on time pē. Naʻe pehē pē ʻe kiʻi ʻova, ka naʻe fai pē kole ki he tokotaha ko ē ʻoku pule he taimi, ʻoku ne puleʻi pē taimi ke kiʻi taimi ai. Pea ko eni ʻoku ne ʻomi pē hotau feʻunga ke tau ngata pē ʻi he tahataha. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he houʻeiki ʻi hoʻo meʻa mai mei Kenipela, pea pehē foki ki he toenga e fāmili ke tau kaungā kau fakataha he ʻaho ko eni. Pehē foki ki he faifekau pule. Mau ʻilo pē ʻoku ʻapeʻape e taimi, ko e ngaahi fatongia kehekehe ki he ngaahi fanga sipi ʻoku ke tauhi, ka ko hoʻo fakafaingamālie ho taimi ʻi he efiafi ni ke tau kaungā kau fakataha, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu kiate koe. Pea neongo ʻoku ʻikai ke lava mai e fefine ʻoku tākai fala mai kiate koe, tau fiefia pē ko hoʻo lava pē, ko hoʻo meʻa mai pē ko ʻetau lava ia, fakamālō lahi atu kiate koe. Fakamālō lahi atu ki he kau taulaʻeiki, Setuata Kenipela, pea mo e Siasi Kovinānite, pea mo e youth, ʻa e Sikaina Youth, kiʻi siasi ʻoku fakakaungātamaki ai ʻa ʻAisa, fakamālō lahi atu ʻi hoʻomou lava mai he houa ʻe tolu pea mei Kenipela, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu ki he taha kotoa pē, kau taulaʻeiki naʻa nau meʻa heni, pea pehē foki ki he ngaahi fāmili, pea mo e fāmili tatau pē ʻi he fāmili ʻo Sifa, fāmili ʻo Sasa, ʻi he ongo tafaʻaki lōua. Fakamālō lahi atu, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua. Ka ko e fakamālō atu, ʻoku loto hounga moʻoni, fakafofongaʻi atu ʻa e ongo mātuʻa pea pehē foki ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni. ʻE fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi hoʻomou lava mai, pehē foki ki he kāinga Pakisitani. Thank you so much for coming tonight. Most of you have been left, but thank you so much, Sahid and family, for joining us tonight. Fakamālō lahi atu ki he kāinga kotoa pē, ko Fafanga Kenipela. Pea pehē foki ki he ngaahi fāmili maheni, pea mo kimoutolu kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Kuo lava ʻa e ʻaho ko eni, pea tou fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne tau foki pē pea mo e ʻEiki, ʻave ke hao kimoutolu ʻa kinautolu te nau fononga atu ʻi he hala ki Kenipela. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne fakamalumalu ʻiate kimoutolu. Vakai taʻataʻa hoʻomou ngaahi meʻalele ke mou hao, pea pehē foki kiate kimautolu te mau ʻi Senē ni. Fakatauange pē ʻEiki te tau, fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne nofo hono lotolotonga ʻiate kinautolu, ʻiate kitautolu. Mālō lahi. Fakamālō ki he DJ, mālō ʻaupito DJ, ʻa e pukepuke mai ʻa e tafaʻaki ko ena, fakamāfanaʻi hotau ʻaho. Pea pehē foki ki he ongo tangata ʻoku na fai ʻa e faitā ʻo e ʻaho ko eni, pō ko eni, fakamālō lahi atu ki he My New Production. Mālō ʻaupito pea kātaki houʻeiki, mou toki meʻa atu, ka kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe lēvei ha fakakaukau, ke toe fie koukou faka-Pakisitani, Ko e My New Production ʻoku lele atu ai ʻetau laivi ʻi he pō ko eni, mou toki lava atu pē ʻo meʻa atu, hū ki he website ʻa e My New, mou toe sio ai ʻi heʻetau kiʻi kātoanga masiva kae fonu fiefia pea mo melino ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito.